Loraik di'ak ba maluk rona-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Maluk rona-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches. Atu introdús ba ita-boot sira katak lakleur tan, iha minutu balu tan, ita sei asiste hamutuk jogu finál husi modalidade futeból nian ne'ebé sei hasoru malu husi Angola no Cabo Verde iha Estádiu Munisipál Dili. Maluk rona-na'in sira hotu, ita hatene katak Angola ho Cabo Verde ekipa rua ne'ebé ke forte tebes, agora hadau malu atu sai primeiru lugár iha jogu referidu. Antes ita bá asiste jogu entre Angola no Cabo Verde, agora daudaun iha estúdiu mini Sentru Konvensaun Dili, ami konvida ona treinadór husi modalidade futeból timoroan ida ne'ebé ke sei halo observasaun sobre jogu entre Angola no Cabo Verde rasik iha finál ida-ne'e. Loron di'ak ba ita, señór treinadór, señór Gaspar Amaral. Loron di'ak. Di'ak, señór treinadór, hanesan ohin ita halo ona observasaun ka ita halo ona komentáriu ba iha jogu entre Timor-Leste no Portugal iha ohin dadeer se la sala, iha ne'ebé Portugal konsege gaña vitória liuhusi penalidade. Maibé ohin loraik ida-ne'e ita hatene katak iha Estádiu Munisipál Dili, ekipa rua, liuliu ekipa rua ne'ebé ke husi Áfrika, sira rua mak hasoru malu iha finál iha jogu CPLP ida-ne'e, mais ou menus, tuir ita-nia observasaun entre ekipa rua ne'e, orsida sira rua joga, tuir jogu ne'ebé ita asiste antes ne'e, oinsá, tuir ita-nia haree ekipa ida ne'ebé mak mais forte liu no sei bele gaña vitória ba iha ohin loraik ida-ne'e? Di'ak, ha'u hanoin ekipa rua ne'ebé mak ohin loron atu hasoru malu, tantu Angola no Cabo Verde. Ba ha'u ekipa rua ne'ebé ohin ba finál ne'e ekipa ne'ebé mak di'ak, ekipa ne'ebé forte hotu. Maibé ha'u fiar katak sempre ida mak mellór liu, ha'u fiar Angola bele gaña jogu ida-ne'e tanba iha primeiru enkontru entre sira na'in-rua, ha'u haree Angola superiór liu. Maibé la signifika katak iha enkontru anteriór ne'e atu define katak dehan Cabo Verde mós ladún di'ak. Maibé iha jogu finál ne'e ha'u fiar katak Cabo Verde mós halo buat ruma para bele sai hanesan mellór fali iha finál ne'e. Di'ak, treinadór, ita haree hanesan ohin treinadór fó komenta liu kona-ba iha jogu Angola nia jogu. Maibé tuir ita-nia observasaun, entre Cabo Verde mós halo jogu ida ne'ebé ke fighting tebes iha primeiru, loos duni katak iha jogu primeiru nia la konsege rekolla pontu tolu ka la konsege gaña vitória tanba ho hasoru Angola rasik, nia lakon golu rua husi Angola. Maibé husi jogu segundu nia konsege hadi'a nia performance, liuliu nia hasoru Portugal, nia hasoru Timor-Leste, nia hadi'a nia performa ida ne'ebé ke brillante tebes. Maibé husi ida-ne'e ita bele halo analiza ruma ba nia forsa ne'e, nia bele halo atuasaun ba iha nia jogu ne'e ka lae, iha hasoru Angola iha orsida loraik ne'e? Sin, di'ak, ha'u hanoin iha jogu ne'ebé maka Cabo Verde rasik halo iha jogu rua ikus hasoru Portugal no Timor-Leste. Liuliu jogu ne'ebé mak nia halo hasoru Timor-Leste, jogu ida ne'ebé mak ita kompetitivu tebes, jogu ida ne'ebé mak ita dehan jogu ekipa. Sin, sin. Sira iha ne'ebá, sira jogu, sira sa'e hamutuk, depois sira ataka hamutuk, depois sira mós lakon bola, sira tun fali halo defending. Ida-ne'e mak ha'u hatete katak Angola labele haree Cabo Verde ho matan ikun de'it ho gaña vitória ne'ebé mak iha faze primeiru sira hasoru malu, enkontru sira hasoru malu 2-0, sira labele haree fali dehan Cabo Verde minoria fali sira. Labele anggap dehan Cabo Verde ne'e sira manán tiha ne'ebé sira agora mai sira fasil atu manán tan. Ita haree jogu ne'ebé mak Angola hasoru Timor-Leste, altura ne'ebá ita haree Timor-Leste mós konsege halo hanesan Angola nasaun uitoan. Halo presaun uitoan ba Angola, husi ida-ne'e mak ha'u bele foti kesimpulan ida katak iha jogu ikus ida-ne'e superiór Angola bele manán, maibé ita labele dehan katak Angola atu manán fasil Cabo Verde iha jogu finál ne'e. Ha'u fiar katak finál ida-ne'e jogu rua ne'ebé mak ita hotu haree, ita sente ho estratéjia ne'ebé mak diferente tebetebes, Angola joga jogu simples, i Cabo Verde jogu, sira-nia jogu simples, i depois brani attacking, i brani defending, i mesmu tempu Ida-ne'e mak ha'u sente jogu ida ohin ne'e jogu atrativu, i jogu ne'e mak sei halo sira-nia fans hotu-hotu sente kontente, alegria ho jogu finál ida ohin. Di'ak, ita hatene katak nasaun rua ne'e mai husi benua ida de'it, Áfrika hotu. Ita hatene katak sira hatene malu hela tanba antes ne'e kada nasaun sira mós sempre halo jogu iha sira-nia nasaun rasik. Husi ida-ne'e, tanba ekipa ne'e ekipa sub-16, ekipa ne'ebé ki'ikoan sira, maibé rezultadu hotu ne'e sei iha 80 minutu mak sei determina ba ekipa rua. Maibé hanesan ohin, maske Cabo Verde bele apar ka halo estudu ne'ebé ke másimu ba iha Angola nia jogu, maibé Angola sei tau nafatin konfiansa ba iha nia avansadu ida ne'ebé ke lais tebes, tanba ita haree iha jogu hasoru Timor-Leste, nia konsege halo golu rua iha bainhira hasoru Timor-Leste. Karik ida-ne'e mós bele sai perigozu ba iha jogu orsida loraik ne'ebé ke sei hasoru Cabo Verde ne'e. Sin, hanesan ohin irmaun ko'alia ne'e loos, katak señór mai kontinente ida de'it, señór koñese malu, señór hatene malu. I antes ne'e mós ita nunka akompaña sira-nia média, nunka akompaña sira-nia jogu iha ne'ebá, maibé depois de kompetisaun komesa, ita mós komesa haree ona iha notísia, liuliu iha Asosiasaun Futeból be Cabo Verde ne'e, ita haree altura ne'ebá, ita haree sira-nia média iha ne'ebá komenta dehan antes sira mai kompete iha CPLP ida-ne'e iha Timor-Leste, sira mós halo jogu amizade entre Cabo Verde ho Angola rasik iha altura ne'ebá. I ha'u fiar katak ho estratéjia ne'ebé mak kada treinadór ne'ebé mak orsida mai hatudu, ha'u sente ida-ne'e orsida depende ba sé nia estratéjia mak di'ak liu, nia mak sei hetan vitória ne'ebá. Maibé haree ba kualidade jogadór, ha'u haree kualidade jogadór tim rua ne'e ha'u kuaze atu hanesan de'it, jogadór di'ak hotu kedas. Di'ak, ha'u hakarak foti ezemplu ki'ikoan ona, treinadór. Ita-boot hanesan treinadór, durante ne'e ita kaer klube, iha halo lidera jogu barak, iha mais ou menus, ita halo komparasaun entre Angola ho Cabo Verde. Iha jogu primeiru, Angola gaña vitória. Maibé iha jogu segundu, mais ou menus, ita-nia analiza ba iha treinadór sira-ne'e, karik ida-ne'e sai ona antisipasaun ba sira ka lae, atu nune'e sira bele halo jogu ida ne'ebé ke labele repete tan derrota ne'ebé ke akontese liuliu Cabo Verde. Sin, ida-ne'e sempre filozofia kada jogadór ne'e, treinadór ne'e sempre estuda husi frakeza adversáriu, depois mak sira foin atu treinu oinsá para atu antisipa. Liuliu sira orsida haree ba iha frakeza ne'ebé maka adversáriu iha. I depois mak sira foin atu aplika oinsá para atu antisipa sira-nia ne'ebé mak di'ak. Entaun ha'u fiar katak iha ne'e paling treinadór na'in-rua ne'e sei estuda malu, sei hatene depois de haree jogu anteriór sira liuhusi através vídeo jogu nian, depois sira sei analiza saida mak sira tenke halo iha ne'ebá. Ha'u fiar katak orsida jogu ne'e hanesan ohin inísiu dehan tiha ona, sei atrativu tanba sira sei halo estratéjia ida ne'ebé di'ak para bele antisipa malu iha ne'e. Ha'u fiar katak ho jogadór sira ne'ebé mak kualidade, jogadór sira ne'ebé maka joga di'ak, entaun treinadór mós fiar an katak orsida buat ne'ebé mak sira halo, estratéjia sira halo, pasti sai ne'ebá. I sei halo ekipa ne'e sai di'ak, i sei gaña vitória iha finál ida-ne'e. Tantu Cabo Verde no mós Angola. Angola rasik. Di'ak, treinadór. Hanesan ohin jogu, hanesan antes ne'e, loron hira ba kotuk, jogu primeiru halo, ita hanoin katak iha faze primeiru ne'e, ekipa sira bele, ita bele dehan sira seidauk bele hatene kle'an kona-ba oinsá ritmu jogu rasik, ho nune'e mak Cabo Verde bele derrota iha momentu ne'ebá. Maibé husi jogu rua ne'ebé ke Cabo Verde halo ho Timor-Leste ho Portugal. Ita hatene katak ekipa Portugal ekipa ne'ebé preparadu, nia jogadór sira mai husi akademia de'it, maibé Cabo Verde konsege halo lakon nia, liuliu jogadór husi parte liña klaran Cabo Verde nian ne'ebé ke sólidu tebes iha jogu rua ikus ne'e. Ha'u hanoin husi ida-ne'e mós bele sai tarjetu ba iha Cabo Verde atu bele gaña vitória iha loraik ida-ne'e. Sin, ita kuandu haree ba iha rezultadu jogu ne'ebé mak hanesan Cabo Verde gaña hasoru Portugal hanesan irmaun ko'alia, ha'u sente ida ne'ebé pozitivu treinadór sira sei la muda. Treinadór sira sei mantein ho ne'ebé mak pozitivu i sira sei la'o ho ida-ne'e. I iha jogu ne'e rasik ita haree hanesan ohin inísiu dehan katak Cabo Verde sempre mai ho estratéjia ida ne'ebé maka dinámika, signifika la'ós uza ida de'it. Sira haree ba iha sira-nia adversáriu kuandu iha mudansa uitoan sira mós sempre halo mudansa. Di'ak ida husi pozitivu ida husi Cabo Verde nian maka ita haree katak wainhira kuandu sira atu atake sira sempre ajuda. Husi defeza, husi médiu to'o striker sira sa'e hanesan. Kuandu lakon bola, sira sempre tun defending. Liuliu sira-nia striker sira mós ajuda to'o klaran, ajuda to'o kotuk para atu halo defending. Ida-ne'e mak ita haree ba iha superioridade iha time ida-ne'e, iha Cabo Verde ne'e rasik, enkuantu kontra Angola. Entaun, husi Angola ne'e ita haree sira konstrui jogu ho kalma, ho trankilidade, sira joga neineik, neineik. Maibé ho presaun sira ne'ebé mak sira sei akontese iha jogu laran, dala ruma ita haree tuir ha'u-nia observa, Angola nafatin superioridade. Loos, treinadór, ha'u foti liu Cabo Verde, porque ita haree husi jogu ida ne'ebé ke Angola halo Portugal. Angola susar tebes atu ultrapasa Portugal nia área defensivu. Maske iha ameasa lubuk ida, maibé ameasa sira-ne'e balu hetan salvasaun husi guarda-rede no balun la kona iha alvu. Husi ida-ne'e, ita hatene katak fallansu ida mós Angola hetan, depois de kompara hasoru fila fali Cabo Verde. Tanba iha Cabo Verde nia jogu, Cabo Verde konsege, ho Portugal, Cabo Verde konsege gaña vitória ho Portugal iha momentu ne'ebá. Sin, hanesan ha'u dehan tiha ona, Angola sempre superior tanba Angola pasiénsia. Angola pasiénsia oinsá atu antisipa counter attack sira, Angola kalma oinsá atu antisipa ema nia jogu sira. Tan ida-ne'e mak ohin ha'u dehan Cabo Verde mai ho jogu ida ne'ebé mak bele atake i defending mesmo tempo. Maibé Cabo Verde nia pasiénsia, Angola, deskulpa, Angola pasiénsia. Depois sira hetan bola, sira la'o. Sira joga ball possession lai, depois mak sira haree iha ne'ebé mak sira hodi tama, sira bele halo atake ba iha ninia ekipa adversáriu. Tanba ida-ne'e mak ha'u haree analiza husi jogu rua ne'e, Cabo Verde kalma liu, entaun husi kalma liu Cabo Verde, ha'u fiar katak Cabo Verde sei gaña iha jogu ida-ne'e. Di'ak, hanesan treinadór, husi jogu ne'ebé ke ita asiste ona durante ne'e, entre liuliu iha Angola ninian. Tuir treinadór nia haree, iha orsida jogu ne'ebé ke atu la'o ne'e, husi parte Angola ne'e ne'e, husi parte ida ne'ebé mak sai xave prinsipál ba iha Angola atu bele lori Angola sai kampiaun iha jogu ne'e rasik? Sin, ha'u haree iha Angola nian, liuliu iha meiu defensiva, se la sala nia uza númeru 6. Tanba jogu ne'ebé mak sira konstrui, jogu sempre hotu-hotu sai husi nia. I depois nia hatene buka pozisaun oinsá para atu normaliza jogu ne'e. Nia sempre buka pozisaun ida ne'ebé mak dehan free, livre, para nia bele halo jogu. Nia nunka halai. Nia sempre akompaña jogu, se jogu ba sorin, nia akompaña la'o tuir, jogu ba sorin, la'o tuir, ba oin, la'o tuir. Maibé, husi ninia mudansa ida muda bola ba sorin, la'o ba sorin, sempre akompaña mós husi sira-nia defeza sira kotuk, sempre akompaña. Ida-ne'e mak ha'u haree hanesan superiór liu ne'e ba iha Angola tanba Angola jogu iha sistema ne'ebé mak ita sente dehan la iha fatin livre ba iha adversáriu para atu bele terobosan ba iha sira-nia liña pertahanan to'o kotuk ne'ebá. Maibé tuir treinadór nia observasaun mós, antes ne'e mais ou menus, husi parte Angola, Angola nia frakeza ne'e husi parte ne'ebé ita bele haree no se Angola presiza hadi'a husi parte ne'ebé atu nune'e sira bele enfrenta jogu ho Cabo Verde rasik? Sin, ha'u-nia hanoin Angola iha oin ne'e mak dala ruma hanesan, ba ha'u-nia haree, ha'u-nia observasaun, dala barak ne'e sira iha oin ne'e mak dala ruma hanesan la konsisten atu halo golu. Maibé husi liña ba liña ne'e ha'u haree Angola di'ak hotu. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu, di'ak karik sira iha oin sira aproveita oportunidade ne'ebé mak iha, maske oportunidade ki'ikoan, tenke halo kedas gol. Tanba durante ha'u observa, ha'u akompaña sira-nia jogu ne'e, sira jogu ekipa jogu ne'ebé mak di'ak husi liña ba liña, maibé atu halo definisaun ne'e mak dala ruma araska uitoan. Maibé sira iha striker ne'ebé mak di'ak, dala ruma hanesan sira mak seidauk toman malu, ou dala ruma iha selesaun ne'e mak dala ruma hili jogadór ida ne'ebé mak dala ruma ladún toman malu, entaun ida-ne'e mak sai hanesan. Maibé sira-nia joga striker oin, striker ne'ebé mak di'ak, liuliu sira-nia ida númeru 9 oan mane di'ak tebes. Mais ou menus, ita fila fali ba parte Cabo Verde nian rasik. Tuir treinadór nia haree durante ne'e, iha jogu hira Cabo Verde halo, to'o mai ohin loron tama ona ba finál, signifika katak ekipa ne'ebé tama ona ba finál, ekipa ne'ebé forte mak tama finál. Mais ou menus husi Cabo Verde ne'e, husi liña ida ne'ebé mak sai alvu ka sai tarjetu ba Cabo Verde nia xave ba kampiaun karik husi jogu rua entre ne'e kontra Angola rasik? Sin, hanesan Cabo Verde inísiu di'ak, Cabo Verde ekipa ida ne'ebé mak joga tim, joga atake hamutuk, i defende hamutuk. Entaun, se Cabo Verde, ita halo labele dehan katak sira ita bele halo sira, bele fullback mós bele halo gol, sira médiu mós bele halo gol, fullback mós bele halo gol, entaun, sira atake, sira atake oke. Jadi fullback rua mós berani sai. Defende fali, sira striker rua, winger rua, sori mós, rua defende oke. Cabo Verde ne'e, ha'u fiar katak sira ne'e bele, sira defesa mós bele halo gol, laran mós halo gol, i meia mós bele halo gol, tanba sira joga atake hamutuk, i defende hamutuk. Maibé iha kompetisaun ida-ne'e rasik ha'u louva ho Cabo Verde nia defensif ne'ebé mak ita hatene katak defensif ne'ebé mak hanesan forte tebetebes iha kompetisaun ida-ne'e, sira defesa di'ak. Signifika katak agora daudaun ita kompara parte defensivu entre Cabo Verde ho Angola rasik, tuir treinadór nia haree ne'e, sin rua ne'e ida ne'ebé mak bele forte liu atu nune'e halo defensivu ba iha jogu ohin loraik ne'e? Sin, ha'u haree organizadu Angola di'ak liu. Tanba ho ritmu sira, sira muda ba sorin, ba hotu, mai karuk, mai hotu, mai loos ba hotu, ba oin sira ba hotu. Organizasaun Angola di'ak liu. Maibé atu joga hanesan dehan uza forsa, uza rezisténsia, uza nasa, Cabo Verde di'ak. Tanba Cabo Verde ita haree sira na'in haat ne'ebé hamriik kotuk ne'e, ita haree kuaze ema isin boboot de'it, ruin boboot de'it, i depois sira joga fight di'ak, sira berani sai, berani tun, ida-ne'e mak ha'u dehan iha diferensa entre sira rua, entre Cabo Verde ho be Angola, maibé ha'u haree hanesan agresivu, Cabo Verde agresivu liu. Di'ak liu. Mais ou menus husi parte frakeza ninian durante ne'e treinadór akompaña Cabo Verde, Cabo Verde rasik presiza hadi'a husi parte ne'ebé atu nune'e bele enfrenta jogu ho Angola rasik? Sin, husi ha'u haree husi Cabo Verde nian só iha liña klaran. Liña klaran ne'e mak tenke, às vezes sira joga dala ruma joga dook malu demais. Dook malu demais artinya hanesan dala ruma sira atake, sira atake sá hamutuk. Maibé kuandu hetan bola dala ruma atu ofer bola ba malu dala ruma sá sira dook malu, ida-ne'e mak halo sira dala ruma sira bele klaran bele monu ho Angola tanba Angola iha klaran, ou seja, sira domina ida bola husi ain ba ain, depois hanesan ohin ha'u dehan tiha ona númeru 6 ne'e matenek loos ne'e buka espasu, entaun dala ruma sira sei lakon iha klaran hasoru Angola. Entaun, treinadór, tuir ita-nia haree, ita bele dehan katak orsida se Cabo Verde lakohi antisipa didi'ak ho nia liña klaran, treinadór lakohi foti desizaun ne'ebé ke sériu atu hadi'a nia liña klaran, Angola sei bele uza oportunidade ne'e hodi bele prodús golu iha kampu laran se bainhira jogu la'o. Sin, tanba ida-ne'e mak ha'u dehan. Angola ekipa ida ne'ebé mak pasiénsia, i sei sempre joga husi ain ba ain joga di'ak, i depois sira sei halo domina bola, i depois sira buka fatin ne'ebé mak dehan bele hatama bola mak sira foin halo bola ne'e ba oin. Tanba ida-ne'e mak ha'u ohin dehan tiha ona iha klaran ne'e, ha'u haree ha'u prefere liu iha Angola ne'e, tanba Angola joga ho nasaun, joga ho kalma, i depois Cabo Verde nian iha klaran, sira joga ho hanesan dehan ita, sira joga ansi, sira hakarak joga lalais, joga ne'e bola to'o oin. Ne'e mak dala ruma ne'e ita haree iha gap entre sira, iha la'ós gap de'it, maibé jogadór klaran ne'e rasik dala ruma dook malu loos. Dook malu loos ne'ebé ha'u fiar katak orsida jogu ne'e treinadór sempre haree, i treinadór sempre lee situasaun ida ne'ebé mak dehan la di'ak para sira bele antisipa. Mas kuandu sira mak la lee, sira la antisipa, ha'u fiar Angola sei halo Cabo Verde ulun moras liuliu iha liña klaran ne'e. Di'ak, treinadór, ita haree katak husi jogadór entre nasaun rua ne'e, sin rua nia poster tubuh ka sira fíziku ne'e la diferensa. Depois ita-nia klima ne'e mós sira aguenta hela tanba manas ne'e ita kompara karik Áfrika mós nasaun ne'ebé ke manas, manas hotu, dala ruma bele manas liu mós ita. Ha'u hanoin karik ida-ne'e mós sei la sai impaktu ba ekipa rua ne'e atu bele hala'o jogu iha ohin loraik. Sin, ha'u hanoin kona-ba klima, ha'u sente la iha impaktu ba sira, tanba hanesan ita-boot dehan tiha ona, irmaun dehan tiha ona katak sira ho ita, sira kuaze ita klima hanesan de'it. Sira mós iha ne'ebá manas, maski ita seidauk bá iha ne'ebá, maibé ita haree iha área jeográfika ne'e, ita haree, ita hatene, sira mós rai manas. I klima ida ohin lokraik ne'e, ha'u sente la afeta ba sira-nia jogu, tantu ba Angola, tantu Cabo Verde rasik. Ha'u fiar katak orsida Senior sei hatudu jogu ne'ebé mak di'ak, ho ritmu ne'ebé mak sempre sira hatudu iha jogu sira ne'ebé liu ona. Ho sempre ritmu aas, maski Angola ita hatene dehan joga husi ain ba ain, maibé ha'u fiar katak sira sei iha kondisaun estamina ne'ebé mak di'ak. Treinadór, ha'u haree katak husi parte Angola ninian, nia treinadór gosta uza liu formasaun ida 4-3-2, 4-4-2. Husi Cabo Verde nian, nia prefere uza liu 4-3-3. Husi ida-ne'e, formasaun ida-ne'e, treinadór bele halo análize uitoan ba orsida sira-nia kontra-atake ba malu iha kampu laran ne'e bele sai hanesan ne'ebé? Sin, ida-ne'e mak ha'u dehan. Husi formasaun ne'ebé mak Angola iha rasik hanesan ita-boot temi 4-4-2, ne'e sira hakarak iha klaran nakonu para sira atu domina jogu. I realidade ita sira Angola hatudu duni jogu hira ne'ebé mak liu ona, sira sempre domina bola, sira joga pasiénsia la husi ain ba ain, depois mak sira konstrui neineik ba oin. Agora, fila fali ba iha Cabo Verde ne'ebé mak uza 4-3-3, sira uza liu mak fullback, liuliu sira-nia fullback oan ida ba husi kiri, ida-ne'e mak númeru 20 se la sala, nia ki'ikoan hela maibé nia lais. I depois nia skill ne'ebé mak di'ak tebes. Entaun sira sempre aproveita husi sira-nia fullback, tantu husi karuk no loos, mak bainhira sira atake sira sa'e ba. Mas kuandu lakon bola, sira sempre tun mai ajuda fali. Depois la'o sira ba fullback de'it tun fali mai, maibé sempre striker rua husi sayap kiri kanan, mós sempre tun mai ajuda to'o klaran. Ne'ebé ha'u fiar katak husi jogu ida ne'ebé mak ho sistema ne'ebé mak la hanesan, ho formasi ne'ebé mak la hanesan, orsida sei hatudu jogu ne'ebé mak di'ak, jogu ne'ebé mak atrativu, jogu ne'ebé mak furak iha finál ida-ne'e, bele anima tebes adeptu sira hotu ne'ebé mak ohin marka prezensa Estádiu Munisipál Dili ne'e rasik. Di'ak, hanesan ohin treinadór mós temi ona katak ekipa rua ne'e sólidu tebes, liuliu parte Angola ninian. Jogadór sira iha kekompakan tim, sira sólidu tebes iha sira-nia jogu, konsistente iha sira-nia jogu, no sira servisu hamutuk ne'ebé ke di'ak tebes. Fiar katak husi sira servisu hamutuk ida-ne'e, iha primeira parte ida-ne'e ita bele haree no karik sira bele utiliza netik buat ruma iha rezultadu di'ak ruma iha primeira parte ne'e. Sin, husi primeira parte, ha'u hanoin nu'udar treinadór, ami sempre ko'alia, gol sira surpreza sempre iha. Jadi, 15 minutos antes, ita tenke antisipa didi'ak, para ke labele iha fallansu, para ema halo golu ba ita. Mas kuandu ita la antisipa didi'ak iha minutu sira inísiu sira, hanesan ne'e kuandu golu akontese, ida-ne'e sei halo ita ulun moras ba iha minutu sira tuirmai to'o 90 minutos. Di'ak treinadór, ita haree ba agora iha Estádiu Munisipál Dili, ita-nia adeptus ka bola mania sira uza bandeira oioin, bandeira Angola, bandeira Cabo Verde, atu fó suporta másimu ba iha ekipa rua ne'ebé ke joga. Ekipa rua ne'e agora preparadu ona atu tama ba iha kampu laran. Ha'u fiar katak husi jogu primeira parte ida-ne'e, ita seidauk halo predisaun ida ne'ebé ke a favór ba ekipa ida ne'ebé tanba hanoin, hanesan treinadór sempre enfrenta ona situasaun sira hanesan ne'e, ita bele dehan Angola maka'as maibé iha jogu dala ruma fallansu ruma ne'ebé ke iha ita la espera, bele akontese rezultadu sai oin seluk. Sin, ne'e loos duni. Iha jogu sempre akontese buat ne'ebé ita la espera. Hanesan inísiu ita ko'alia tiha ona, ha'u prefere liu Cabo Angola tanba Angola sempre jogu kalma, jogu konstrutivu di'ak, maibé buat ida erru ita labele espera. Karik halo sala, ida halo tama golu, ne'ebé ha'u fiar katak ohin ha'u prefere liu ba iha Angola, tanba memang la'ós dehan fans Angola, maibé Angola jogu di'ak ba ha'u, maibé labele haree mós matan sorin ba nia adversáriu Cabo Verde ne'e rasik. Ne'ebé ita haree took, ita asiste hamutuk iha 90, 80 minutu ne'e mak ita foin hatene katak sé mak sai kampiaun, sé mak sai manán-na'in iha kompetisaun CPLP 2025 iha ita-nia rain Timor-Leste ne'e rasik. Di'ak, treinadór, ita hatene katak jogu sira hanesan ne'e liuliu hanesan faze finál, Maske ekipa ne'ebé ke ita fiar katak ekipa rua forte hotu mak sei rua tama to'o finál. Se karik sei rua ida la forte, com certeza katak sei rua sai tiha ona. Ida sai tiha ona iha jogu apuramentu. Maibé ita fiar katak treinadór rua ne'e iha hanoin ne'ebé ke diferensa, oinsá atu bele uza oportunidade, mais ou menus ita haree husi parte Angola ninian no Cabo Verde ninian, se bainhira sira jogu mak Angola la dún hetan oportunidade, sira mós bele utiliza rekursu seluk la atu nune'e bele kria falta ruma iha área Cabo Verde ka, ou Cabo Verde mak bele hanoin atu kria erru ruma iha, kria falta ruma iha área Angola nian atu nune'e tanba husi jogu ne'e, bainhira de'it ita la konsege atu bele ultrapasa, só rekursu sira-ne'e hanesan ne'e mak ita bele, estratéjia sira hanesan ne'e mak ita bele utiliza para oinsá bele gaña golu durante jogu. Sin, ida-ne'e depende ba estratéjia. Tanba buat sira ne'ebé irmaun ko'alia ne'e, la'ós ne'e ita espera de'it iha jogu laran mak akontese, maibé dala ruma iha treinamentu sempre treinadór sira fó hanorin kedas oinsá mak ita atu buka falta iha ema nia área, atu buka falta iha ema nia área mós tenke hatene katak ita-nia jogadór balu ne'ebé iha espesialidade atu tiru livre. Ida-ne'e mak ita hakarak dehan buka falta para ita uza oportunidade ne'e ita bele prodús golu. Maibé buat hotu-hotu ne'ebé mak sira atu halo iha kampu ne'e sempre mai husi treinu diáriu ne'ebé mak sira halo mak sira sei lori fali mai iha kampu para sira bele aplika. La'ós dehan katak iha tiha jogu laran mak depois ó sira ita dehan orienta dehan ó tenke halo ne'e, halo ne'ebá, dala ruma mós ha'u sente ladún la iha karik. Maibé buat ne'ebé mak hanesan irmaun ko'alia, iha treinu mak sira halo, entaun pasti mai iha jogu mós sira sei lori mai, sira sei aplika iha jogu ne'e rasik. Di'ak, treinadór, ha'u hanoin hanesan ita atu halo predisaun loloos ba iha jogu ne'e rasik, atu halo analiza kle'an ba iha jogu ekipa rua ne'e. Ha'u hanoin orsida de'it minutu primeira parte, ita foin bele halo analiza kle'an tanba agora ita seidauk asiste sira rua nia jogu oinsá, maibé ha'u fiar katak hanesan ohin treinadór dehan, Angola ho nia jogu ne'ebé sólidu, nia bele gaña iha primeira parte ida-ne'e. Sin, husi sistema jogu, estratéjia jogu ne'ebé mak ekipa rua halo, i depois ohin ha'u mensiona tiha ona katak Cabo Verde, ekipa ida ne'ebé maka sempre sai ho formasaun 4-3-3, i sira uza liman sira-nia fullback kiri kanan ne'e para atu bá kuandu halo ka atake sira bele bá iha, to'o iha liña defensiva Angola ne'e rasik. Maibé Angola mós iha liña ida ne'ebé mak organiza tebetebes husi kotuk, husi klaran to'o oin. Bainhira kuandu sira lakon bola ou sira iha bola, sira sempre konstrui jogu ida ne'ebé mak furak, sira sempre hanoin oinsá jogu kalma i depois sira buka fallansu ruma husi adversáriu nia nasaun ruma sira foin tama. Ne'ebé ha'u fiar katak iha jogu lokraik ida-ne'e entre Angola ho Cabo Verde, fila fali ba iha treinadór ida-ne'e nia estratéjia oinsá mak atu joga i depois ekipa rua ida labele halo sala. Se halo sala ida aproveita, entaun ida-ne'e mak sei sai ganadór ou kampiaun iha kompetisaun lokraik ida-ne'e. Di'ak, hanesan treinadór ita haree agora daudaun iha Estádiu Munisipál Dili, ekipa sira rua preparadu tebes ona atu kompete iha loraik ida-ne'e. Ha'u hanoin Angola iha poténsia maka'as duni atu bele gaña vitória tanba ita analiza husi jogu sira mai ne'e. Maibé ha'u sei duvida uitoan bainhira nia hasoru Portugal, tanba iha momentu ne'ebá oportunidade barak ba nia para atu oinsá atu bele prodús golu maibé la konsege. Ha'u hanoin iha parte ida-ne'e sira hadi'a iha loraik ne'e sira bele gaña vitória husi Cabo Verde tanba sira iha ona esperiénsia iha jogu primeiru, konsege halo derrota ona, fó derrota ona ba iha ekipa Cabo Verde rasik. Sin, ida-ne'e mak hanesan inísiu ko'alia tiha ona. Treinadór sira sempre mai ho buat ida ne'ebé mak pozitivu. Signifika buat ida ne'ebé maka sira halo iha jogu anteriór kuandu sira gaña, sira manán, sira pasti nafatin mantein ho ida ne'ebé mak sira lori mai. Maibé ho ida ne'ebé mak sira lakon, pasti sira hanoin oinsá para atu hadi'a. Ne'ebé ha'u fiar katak ho derrota ne'ebé mak sira halo hasoru Portugal, ou sira joga ho Portugal jogu ladún di'ak karik, pasti Jogu ida finál agora ne'e fali sira halo di'ak liu fali, i sira sei halo di'ak liután. Di'ak, husi performa Angola nian ne'ebé ke iha, bele ne'e hatudu mós katak hanesan ohin antes ne'e treinadór mós ko'alia ona katak sira labele hateke Cabo Verde ho matan sorin. Tanba Cabo Verde nia jogu ne'e ita asiste husi kedas primeiru mai, maske primeiru nia konsege lakon ho nia adversáriu ne'ebé ke agora nia hasoru daudaun. Maibé iha tuir jogu segundu ne'e nia hadi'a jogu ne'ebé ke di'ak, nia sempre mosu iha minutu ikus-ikus, de minutu besik atu hotu ona nia foin hatudu nia jogu ne'e performance ne'ebé ke brillante tebes. Sin, ne'e mak hanesan inísiu ha'u ko'alia tiha ona. Cabo Verde ekipa ida ne'ebé mak Angola labele fihir ho matan sorin, maske enkontru primeiru konsege Angola manán, maibé iha jogu sira ne'ebé mak depois de Cabo Verde mai fali hasoru Portugal, Timor-Leste, i Cabo Verde hasoru, hatudu jogu ne'ebé mak di'ak, jogu ne'ebé mak furak, entaun altura ne'ebá sira rekolla 3 pontus hasoru Timor-Leste ho golu haat ne'ebé mak sira prodús. Ida-ne'e mak ita bele hatete katak husi erru ne'ebé sira halo iha anteriormente hasoru Angola rasik, i sira hadi'a iha jogu ne'ebé mak hasoru Timor-Leste. Entaun ho ida-ne'e ha'u hanoin katak sira mós iha ona pozitivu para bele jogu finál hasoru Angola rasik. Di'ak, treinadór, agora daudaun hanesan ita haree iha Estádiu Munisipál Dili, jogadór sira komesa tama ona ba iha kampu atu bele hala'o jogu ba ohin loraik ida-ne'e. Ha'u hanoin treinadór, ita to'o iha ne'e de'it, ita konvida ita-nia maluk rona-na'in sira hotu atu bá akompaña direta jogu entre Angola no Cabo Verde iha finais ida-ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. Peço agora a todos se coloquem de pé ao ouvir o hino nacional de Cabo Verde. E nós vamos aqui então confirmando as escalações de Angola e Cabo Verde para essa decisão da medalha de ouro nessa tarde aqui no Estádio Municipal em Dili. Angola, o seu tradicional uniforme vermelho e preto, vem com Unidos somos um, unidos somos 4, Alberto Gomes, camisola 5, Josuelson Renan, número 20 para Jael Ramos, números, Antônio Pedro, número 15, Victor Dimas, número 11, Jadilson Soares, 8 para Mamadou Rachid e número 3, Elton Silva. Esperamos nessa tarde vermos aí um espetáculo com qualidade e um jogo com certeza muito disputado, porque já temos aí um histórico muito rápido do primeiro jogo entre essas seleções na fase inicial, onde Angola conseguiu uma vitória de 2 a 0 e com certeza, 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 um jogo muito disputado, muito parelho, e vamos ver como que vai ser esse espetáculo. Temos ainda com os árbitros, o primeiro árbitro Rodrigo Varela, de Portugal, o assistente número 1, Filomeno da Silva, o segundo assistente, Antônio Carvalho, árbitro reserva, o número 4, Francisco Pereira, a coordenação geral é de Martinho Ribeiro, o comissário de jogo é o João Campos e o assessor de arbitragem, Vital Saldanha Béria. Muito bem, agora o pessoal da imprensa, os fotógrafos já se retirando do gramado, as equipes já estão nos seus lados, já foi decidido quem tem bola, quem tem campo. E vamos lá para essa final que promete aí muita emoção, tanto para os adeptos de Angola como para os adeptos de Cabo Verde, nessa tarde do dia 26 de julho, aqui no Estádio Municipal em Dili, onde além da final dessa partida de futebol, também teremos na sequência o encerramento dos 12º Jogos Desportivos da CPLP. Muito bem, tudo pronto. Bola de Cabo Verde. Autoriza o senhor Rodrigo Varela. Bola de Cabo Verde, que já tenta o lançamento, o Pierre. Ela bate, rebate, vem na cabeça o Alberto. Vai tentando aqui pelo lado de cá o Vitor Dimas, é um lateral que favorece a equipe de Cabo Verde. Vem aí o Elton. Elton tenta a ligação ali com o Dimas. Ele domina a bola, faz o recuo lá no seu setor defensivo, entregando a Josuelson. Josuelson entrega pra Alberto. Alberto faz essa bola chegar mal, retoma Angola e já vem na velocidade, que é a sua marca, pelo lado direito, um lançamento. Essa bola veio de graça pro guarda-redes Leidson. Angola já apresentando a que veio nesse primeiro minuto de jogo aqui no Estádio Municipal. Só que o lançamento ali do Edilázio foi bem mais para o guarda-redes do que para o seu companheiro. Agora tenta uma saída pelo lado esquerdo, Cabo Verde, é bola Angola. Ali vem pra cobrança o Manuel Pires, ele tenta uma ligação ali no meio, já perdeu essa bola ali o Pedro Antônio, vai tentando ali o Vitor Dimas, mas não consegue domínio, é lateral, bola pra equipe de Angola. Vem Manuel Pires pra fazer essa batida. Opa, tá ali com as caneleiras, parece, fora ali. As sapatilhas desamarradas, vem aqui, pediu socorro aqui o Gelson Dala. Pronto, já foi feito ali a ajuda. É bola Angola aqui. Manuel Pires tenta jogar essa bola direto lá na frente para o Luvumbo. O Rumo não consegue, agora sim brigou, conseguiu ali o domínio de bola, passou lá no Edilázio. Edilázio faz o domínio, faz o giro, tenta fazer uma tabela ali com o Roberto que vinha, houve o corte e já sai aqui no contra-ataque. O Alessandro foi puxado ali pelo Gabriel, que já toma o primeiro amarelo do jogo, o Gabriel. Não tem necessidade, no meio de campo, Gabriel. Tomou um cartão de graça. Bom, bola Cabo Verde com essa falta ali na sua intermediária. Tá ali preparado o Pierre Adão pra cobrança. Ele mete essa bola no Josuelson, camisola 5. Josuelson tenta, para. Levou um tombo ali, caiu de maduro. O Paulo Luvumbo, vem ali Cabo Verde, mas consegue fazer a defesa tranquilamente o Gelson Dala. E já manda essa bola pra frente, à procura aqui do Eliseu, que chegou tarde, a bola só sai pela linha de fundo, é tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. Bola entregue ali ao seu Leidson. Tem alguma coisa ali perto do setor de meio-campo que tomou ali um tombo ali o jogador de Angola. Bom, bola pra Cabo Verde. Bem, o Leidson manda sua equipe pra frente e vai meter essa bola. Corta o Luvumbo de cabeça, bem postado aqui o atacante de Angola. Vai tentando ali o Pedro Antônio, caiu. E essa bola vem no contra-ataque ali com o Alessandro. Chegou no corte o jogador Alberto Dumbo. É lateral que favorece a equipe de Cabo Verde no setor de ataque pelo seu lado direito. Vem Jael, o baixinho da equipe de Cabo Verde, pra fazer essa batida. Ele vai jogar lá dentro. Tentou ali uma bola na cabeça do seu amigo Jadilson, mas ela veio de graça para o senhor Gelson Dallas. E tem lá um jogador caído ali. É o Manuel Moraes, tá lá no chão. Manuel Moraes tá reclamando que tá sentindo a perna direita, vamos ver. Tá lá também o árbitro, o senhor Rodrigo Varela. Vai ver o que que aconteceu. Já levantou, tá tudo bem. Bola Angola. Já tá em jogo. Vem aqui com o Manuel Pires pelo setor direito de defesa. Ele faz esse retorno ali com o Paulo Antônio. Tentou uma ligação aqui com o Eliseu. Houve o corte, vem o Elton aqui pra garantir uma bola mal passada, joga pra lateral e Angola vem então pro ataque pelo setor direito. Mais uma batida ali, o Pierre deu uma cabeçada meia no peito, na mão, deixou correr o senhor Rodrigo Varela, é mais um lateral que favorece a equipe de Angola. Vem Manuel Pires, tentou a ligação, deu de graça ali pro Mamadou, que já jogou essa bola pra frente, chegou ali, o Gabriel não quis saber de brincadeira, meteu essa bola lá na arquibancada. É lateral, bola que favorece a equipe de Cabo Verde. Lateral bola. Bola já cobrada, já aqui pelo setor de defesa, Josuelson faz a ligação no Pierre no meio de campo, volta essa bola no Alberto. Alberto gira, procura, tenta fazer a ligação com o Mamadou, o Mamadou faz o giro, evolui com a bola, mas deu errado. Essa bola já é dominada novamente. Pedro Antônio por Angola. Perdeu a passada, o Alessandro chegou e roubou essa bola com categoria e tenta sair e sofreu ali um novo ataque e é bola Angola no lateral, aqui no setor de ataque pelo lado esquerdo de Angola. Vem tocando a bola. João Capitão tenta o lançamento ali pro Edilázio. Ele tenta o domínio, dominou a bola, vai tentando articular uma jogada ali individual. Tá cercado, voltou essa bola, vem essa bola na área. Tentou o corte, ela quase sobrou de graça ali pro Luvumbo. Ele não teve o domínio. A bola vem novamente aqui pelo camisola 8, João Capitão, que sofreu a falta. Parou, parou, parou. É bola no ataque pra equipe de Angola. Tentou ali fazer o giro e já chegou o grandalhão ali, o Antônio Pedro, dando ali uma derrubada de leve. E é falta que favorece a equipe de Angola. Primeira jogada de bola na área. Ele prefere jogar ali no lado direito, mas não autorizou. O senhor Rodrigo Varela, não tá valendo nada essa batida aí do Gabriel. É no apito, Gabriel, é no apito, Gabriel. Tá aí a repetição do lance da falta do Antônio Pedro. Vai ali pra batida o Gabriel. Meteu essa bola com força. Bem batida, mas bem posicionado. O Leidson fez a defesa e já saiu mandando essa bola pra frente. Furou ali o defensor. Ela vem. Alessandro dominou. Voltou essa bola aqui. Tentou a jogada no meio da área. Corta. Corta novamente. Ela vem pro Mamadou, que tenta o tiro de longe. Ela passa por cima. É só tiro de meta pro Gelson Dala fazer a reposição pra equipe de Angola. Tentou ali, o Gabriel surpreendeu, o Leidson meteu lá na gaveta, mas bem postado, o guarda-rede fez a defesa. Bola pra frente, tenta o domínio ali no peito, vem essa bola aqui com o Pedro Antônio, ele faz o giro, devolve, entrega o Gabriel. Ele vai voltar essa bola lá pelo setor esquerdo de defesa com Manuel Moraes. Manuel Moraes faz a ligação com Alberto Dumbo. Ele vem carregando essa bola. Tentou, ligou ali com o Mumbo. O Vumbo tenta aqui, consegue essa passada pro meio. Vem essa bola pro Pedro Antônio. Ele tá sozinho, tem espaço. Tentou uma ligação ali, o Lumumbo deu certo. Tá congestionado à frente da área. Angola vai tentando fazer essa bola circular. Tentou o tiro, Pedro Antônio, ela saiu torta pra cima. Não levou perigo, é só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. Está jogando pelo setor esquerdo da sua defesa. Vem o Elton para o domínio. Tentou a ligação ali com o jogador camisola 15, o Vitor Dimas, que veio buscar, já roubou Angola, já tomou ali o Pedro Antônio, sai bonito, limpo, entregou aqui no meio pro Manuel Moraes, volta essa bola pro Gabriel, ele tenta aqui pelo setor direito, houve a ligação com o Eliseu, novamente, Antônio, Eliseu, vai o Eliseu pra cima, ele é perigoso, meteu no Antônio, tenta o cruzamento, não conseguiu o cruzamento, tocou por último na bola o Manuel Pires, é só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde, que teve uma tensão aqui pelo seu lado esquerdo da defesa, na tabela ali do overlap dos jogadores de Angola. Mas tudo bem, não aconteceu nada, vamos pro jogo. Leidson. Prepara a batida ali do tiro de meta, o Leidson. Bem postado, os jogadores no aguardo. Vai viajar essa bola, viaja essa bola aqui pelo setor esquerdo. Tenta na cabeçada o Eliseu, consegue desarmar, recebeu ali no meio, corta o Mamadou. Vem novamente essa bola, corta Cabo Verde, ela bate e rebate. Fica com o Pierre, ele tenta a ligação no Jael, tá lá bem postado o jogador Gabriel Silva, faz o corte, entrega o Edilázio. Edilázio para, olha a posição dos companheiros, volta essa bola aqui pro Manuel Moraes, que tenta uma ligação no meio, já houve o corte ali do jogador número 6, o Pierre, que faz a ligação lá no lado direito com o Alessandro, que bate essa bola pro meio e houve a boa defesa do guarda-redes Gelson Dala. E olha a posição dos seus companheiros, agora sim. Entrega essa bola aqui pelo lado direito, ali houve a batida fraquinha, foi fácil. Vem Angola tentando novamente aqui sair. Houve o corte da defesa, não consegue o domínio o Vitor Dimas. Angola sai jogando, bola no meio, Gabriel. Gabriel vem carregando essa bola, faz a ligação ali com seu companheiro Manuel Moraes. Ele faz ali uma bola rápida na frente pro Edilázio. Edilázio tenta o cruzamento, ela sai fraquinho, de graça pra equipe de Cabo Verde, que já tenta um chutão. Alessandro tentando agora a ligação com o Antônio Pedro, camisola 7. Ele tenta passar ali, foi desarmado, bem desarmado pelo Moraes, Manuel Moraes, e a bola ficou ali com o Alberto Dumbo, que faz o giro entregando ao guarda-redes, tranquiliza o jogo a seleção de Angola e vem tocando pelo seu lado direito, Gabriel. Gabriel, Paulo Antônio. Paulo Antônio, Manuel Moraes, Manuel Moraes, Paulo Antônio. Vão trabalhando essa bola, Manuel Pires. Vai aqui fazendo essa bola de pé em pé, passada a defesa até a sua intermediária. Chegou ali no João Capitão. Ele meteu pelo seu lado esquerdo, vem o Edilázio. Edilázio vai tentar uma jogada, passou mal, já tem três ali tomando conta dele. E ele vem então aqui acossando, tentando fazer o desarme no grandalhão Pierre. Houve a falta ali, a puxada de camisa pelo Paulo Luvumbo. Bem posicionado, o senhor Rodrigo Varela anotou a infração que favorece a equipe de Cabo Verde. Já cobrada lá pelo lado direito, Jael faz a ligação com o Antônio Pedro. Antônio Pedro tenta uma jogada, mas houve o corte por baixo. Alberto Dumbo, é lateral para a equipe de Cabo Verde pelo setor de ataque ali pelo lado direito. Vai o Jael para essa bola. Estamos chegando na casa dos 13 minutos nessa primeira parte de jogo. E o placar no estádio Municipal em Dili permanece Angola 0, Cabo Verde 0. Se prepara para a batida o Jael. Tenta jogar essa bola na área, houve o corte ali do Edilázio e ele dá um chutão para frente, tirando essa bola da área de perigo. Ela vem dominada, Gabriel tenta a ligação aqui com o Antônio. Houve o corte e a bola para fora por parte ali do Pierre, é lateral Angola. Manuel Pires já fez a ligação ali com o Paulo Antônio. Tem a posse de bola. A equipe de Angola vai trabalhando seu setor de defesa, chamando a equipe de Cabo Verde, que se limita a marcar com as linhas na parte média do campo de defesa de Angola. Houve o corte na tentativa, vem aqui o Pedro Antônio e consegue ganhar mais um lateral que favorece a equipe de Angola. Manuel Pires. Manuel Pires faz um lançamento, tentando achar ali o Paulo Luvumbo. Ele foi pro chão, mas é só lateral para a equipe de Cabo Verde. Aqui vem o Elton para essa batida, camisola 3. Faz esse lança, corta Eliseu de cabeça para Angola, ela vem ao meio. Gabriel tenta o combate, vem um chutão, tenta o recuo de cabeça, não conseguiu. Passou em branco ali, o Antônio Pedro domina novamente. Aí chega o bote certeiro ali do jogador de Angola. É lateral que favorece Cabo Verde no setor de ataque aqui pelo lado esquerdo. Vem o Elton para essa batida. E os grandalhões de Cabo Verde já se posicionam lá dentro da área. Quem sabe essa bola vem e não pode ser um momento de perigo contra a equipe de Angola. Vai pra batida o Elton, tenta jogar, cabeça na bola, o Antônio Pedro, ela vem pro meio da área, confusão, tentou o Alessandro, já não vale mais nada, pegou ali uma falta de ataque, o senhor Rodrigo Varela, é bola Angola. Já sai com pressa o Gelson Dala, faz a ligação ali pelo lado esquerdo. Com o Eliseu, que já tava lá flutuando pelo aquele lado. Vem tentando aqui a ligação, a bola rebatida pelo Jael, retoma a bola Angola, vai tentando ali o João Capitão, ele faz o giro, houve o corte ali do Alessandro. É mais um lateral que favorece a equipe de Angola. Alberto Dumbo pra batida, ele procura quem entrega essa bola. Tentou a ligação ali no Luvumbo. O Luvumbo tentou uma bola aqui pelo lado direito, conseguiu passar, ela veio meio esquisita, tira a defesa agora. Mamadou manda pra frente, domina Angola. Angola tem um domínio por enquanto territorial do meio de campo, já foi desarmado. Vem ali o Pierre, entregou essa bola novamente, Mamadou bate pra frente mal, recua Paulo Antônio, é bola Gelson Dala, que faz imediatamente a ligação com Manuel Pires pelo seu setor direito de defesa. Tenta ali com o Eliseu. É o Edilázio. Edilázio tentou, essa bola passou, chegou ali, não quis brincadeira. O Josuelson tirou pra lateral, que favorece a equipe de Angola, que já fez a inversão ali. O Eliseu foi lá pro lado esquerdo e tá aqui o Edilázio. Eles fazem sempre isso, confundem e conseguem boas penetrações. Gabriel, boa fita, entregou essa bola ao Manuel Moraes. Tentou a ligação com Eliseu. Tocou essa bola no Jael. É mais uma infração que beneficia Angola aqui pelo lado esquerdo do seu ataque. Vai chegando lá o João Capitão. É lateral somente. Não, é tiro de canto. É um escanteio ali pra equipe de Angola, é o primeiro do jogo. Vai cobrar o João Capitão, chama os seus companheiros, chama o Gabriel, chama, vai Gabriel então pra batida, sai João Capitão da bola. Jogo estudado, nenhuma das duas equipes tem pressa. Uma bola que vai aqui ser lançada pra área de Cabo Verde. A expectativa, vamos ver como é que vai ser isso. Não, preferiu no Eliseu devagar. O Eliseu não deu bem essa bola. Armou um contra-ataque pra equipe de Cabo Verde. Vem Alessandro, ela bate, rebate. Vai chegar ali o Alberto Dumo e na tirada da bola tem um choque ali com o jogador de Cabo Verde que ficou no chão. É o Antônio Pedro, ele sentiu ali a coxa, a parte posterior da coxa tá no chão. Vamos lá ver o que que aconteceu com o Antônio Pedro. Vamos chegando na marca dos 18 minutos nessa primeira etapa. Permanece no placar aqui no Estádio Municipal Dili, o jogo da final, valendo a medalha de ouro, Angola 0, Cabo Verde também 0. Vem aqui o Vitor Timas receber uma instrução rapidinha, saiu lá de campo o Antônio Pedro. Espero que não seja nada grave, que o jogador possa voltar e deixar normal. Vai voltar, ok, já tá recuperado. O Antônio Pedro, da equipe de Cabo Verde. Pronto, bola pro Gabriel, soltou o árbitro e já foi autorizado, entrou. Vem aqui pelo lado esquerdo o Edilázio. Tentando uma jogada de velocidade, o Edilázio, foi o corte ali do Elton. Vem a batida aqui tentando achar o Paulo Luvumbo. É mais um lateral. Caiu lá novamente o jogador número 7. Me parece que não vai ter condição de jogo. De novo, tá no chão o Antônio Pedro. Tá lá o corpo estendido no chão. Agora não se sabe se a maca entra e retira o jogador ou como é que vai ser. Entrou ali o departamento médico, vamos ver o que que vão resolver com esse jogador. Se foi uma contusão, é grave, né? Tá lá sendo atendido. Angola tem uma motivação psicológica porque ganhou o primeiro jogo contra essa mesma seleção. Mas essa seleção tem uma motivação que é tentar, quem sabe, dar um troco e ao mesmo tempo levar, né, por efeito colateral, a medalha de ouro, que seria uma coisa. É, parece que não vai dar pro Antônio Pedro, ele vai sendo retirado de campo com auxílio ali dos colegas, do pessoal do departamento médico. E vamos ver se vão tentar recuperá-lo ou se eles vão, já vai mudar. Vai entrar o 16. Vai entrar o 16, o Marcos Moraes, e vai sair o Antônio Pedro. Número camisola 7, Antônio Pedro, sai. E entra o número camisola 16, Marcos Ramos. Pronto, entrou ali o Marcos Moraes Ramos, substituindo o lesionado Antônio Pedro. E começa o jogo novamente. A batida do Manuel Pires. Manuel Pires entrega para Paulo Antônio. Ele tenta uma jogada aqui com o Edilásio. Vem ali sem perder a viagem. O Elton manda para fora. Novamente a bola Angola. Uma batida aqui tentando achar o Paulo Luvumbo. Ele tenta o controle de bola. Vem aqui o Josuelson. Joga para fora. É mais um escanteio que favorece a equipe de Angola. Vem aqui o Pedro Antônio para a batida. Dá uma ajeitada na bola ali o Pedro Antônio. Autoriza o árbitro. Vai viajar essa bola na área o Pedro Antônio. Levantou no meio da área. Tenta a cabeçada, corta ali o Alberto, ela vem. Alessandro tenta o domínio. Bola Angola, rouba novamente o Mamadou. Faz a ligação ali com o Marco Moraes, que acabou de entrar. Jael. Jael para, entrega aqui o seu companheiro Jadilson. Jadilson tenta uma ligação lá pro Marco Moraes, que tá fresquinho. Tentou o Marco Moraes, caiu. Tenta recuperar a bola o Jael. Tentou, conseguiu, mas houve o corte na insistência da equipe de Angola. E vem agora pro contra-ataque o baixinho, camisola 18 ali, o Eliseu. E já houve a falta em cima do Eliseu. O Eliseu é liso, escorregadio. Se deixar no mano a mano, ele vai embora. Bateu essa bola recuando, entregando aqui ao Paulo Antônio, ele faz o giro. Pedro Antônio tentou a ligação, Eliseu. Já não tá valendo nada. Parou, parou, parou. Pode parar, Eliseu. É o offside bem marcado. É bola Cabo Verde, já sai jogando com Jael. Jael tenta uma ligação. Mandou pra frente, tentando achar o Marcos Moraes. Ele faz o domínio, vai tentando uma jogada individual ali, deixou o braço e essa bola ia pro ataque, mas já caiu ali o jogador de Angola ali. Acho que levou ali uma abraçada. O jogador de Angola é o Gabriel ali, ó. Foi falar ali, foi reclamar, protestar ali o Gabriel. É uma falta que favorece a Angola, bem marcado. O senhor Rodrigo Varela tava em cima do lance. Olha lá, abraçada ali no rosto do Alessandro. Bem marcada pelo senhor Varela. Roda a bola, Angola. Vem pelo lado direito do setor de ataque. Edilásio. Edilásio tenta Marcos Lumumba. Edilásio tentou o lançamento no meio. Fez o domínio, Marcos Lumumba. Entregou Edilásio. E antecipou o Edilásio. Era uma boa trama da equipe de Angola, mas foi pego aqui no offside. Impedimento, é bola Cabo Verde já batida. Jogada essa bola aqui pro Vitor Dimas. Ele tenta uma arrancada, chega ali o jogador de Angola, tenta o corte, conseguiu, recuou, Gabriel fez ali a ligação com o João Capitão, ele quase perde a bola, vem novamente ali o Gabriel, Edilásio, tenta o corte, ela pica, bate, rebate, vem agora o Pierre, tentando a jogada pelo meio, tá sozinho, vem o jogador de Angola, o João Capitão, tenta tirar, não consegue, e um chutão pra frente, vai chegando ali o Alessandro brigando por essa bola, corta ali de qualquer maneira o Alberto Dumbo, ela fica ainda com o time de Cabo Verde, vem o Marcos Moraes, gira, tenta uma jogada individual, entra na área, vai tentando novamente, para, gira novamente, entrega ao Jael aqui pelo setor direito, que faz o lançamento. Tentou ali uma jogada o Vitor Dimas, mas muito fraquinha, ela ficou de graça. O guarda-redes furou nessa bola. Vem o Eliseu, faz o domínio. Ele é perigoso, entrou, tentou um chute bloqueado, bem bloqueado pelo Jael. Essa bola era perigosa se sai o chute, hein? Pronto, bem batida. Vem ali pelo lado direito, Manuel Ramos. Eliseu faz o lançamento, mas já estava em posição de offside. É bola favorecendo a equipe de Cabo Verde. Angola tenta dar um ritmo maior à partida. variando as suas jogadas de ataque, tanto lá pelo lado direito como pelo lado esquerdo, mas tem encontrado uma defesa que está bem postada, cortando as suas invertidas. Jael tenta ligar essa bola no meio do campo com o Alessandro. Ele é acossado ali pelo Gabriel, o senhor Rodrigo Varela marca uma falta, favorece Cabo Verde, que já faz o lançamento. Chegou ali o Manuel Pires e faz o corte, joga pra fora, que era uma penetração perigosa ali do Vitor Dimas. É mais um arremesso lateral. Elton manda essa bola, Josuelson. Josuelson volta ao Alberto. Josuelson novamente. Ele tenta uma ligação. Foi travado na hora do chute pelo jogador de Angola. É mais um arremesso lateral para a equipe de Cabo Verde. Já vem o Elton tentando fazer a ligação lá na área. Vai chegando ali o Jadilson. E essa bola saiu. É escanteio que favorece a equipe de Cabo Verde. Vamos chegando na marca dos 27 minutos dessa etapa inicial e permanece no placar no Estádio Municipal em Díli. Cabo Verde 0, Angola também 0. E tem ali uma confusão, uma fofoca lá na área de Angola. Chega o árbitro, chama ali pra conversar. Vamos ver quem ele chamou pra conversar. Chamou pra conversar, os jogadores ali tão ali, o Alessandro se estranhando ali com o João Capitão. Tenta ali acalmar os ânimos o Gerson Dalla. A treta ali é com o Gelson Dalla e o Josuelson ali, que quis empurrar ali, quis evitar que o Gelson Dalla fizesse o seu trabalho de guarda-redes. E o senhor Varela, então, chamou a atenção e avisou ali. Vai autorizar. Vem essa bola cruzada. Tira de cabeça ali o Paulo Luvumbo. Gabriel. Travado ali pelo seu próprio companheiro. Vem, faz o domínio aqui o jogador de Cabo Verde, tentando um lançamento aqui pro Jael. E ele já foi pego ali no offside. Impedido o Jael aqui pelo setor esquerdo, ele que é lateral direito. Naquela confusão, misturou-se todo mundo, mas a bola Angola pelo seu setor direito. Gelson Dalla movimenta essa bola. Entrega essa bola aqui pro Manuel Moraes. Ele roda pelo setor direito e há um lançamento ali tentando achar o Paulo Luvumbo. Houve o corte do Josuelson. Essa bola chega de graça. Agora sim, Alberto tenta sair jogando. A equipe de Cabo Verde vem pra pressão no campo de defesa de Cabo Verde. A equipe de Angola adiantou sua linha de marcação de meio do campo, tá tentando. Obrigou no chutão, domina Alberto, faz o recuo com o Gelson Dalla, que começa o jogo novamente aqui com o Paulo Antônio. Gelson Dalla virou novamente aqui pelo setor direito. Bola com Manuel Moraes. Paulo Antônio faz a ligação no setor direito com Manuel Pires, que tenta um lançamento ali pro Edilázio. O Edilázio tentou ali dar um corta-luz nessa bola. Chegou o Josuelson por baixo, fez o corte, arremesso lateral pra equipe de Angola, que vai mantendo consistência no seu setor de ataque, embora ainda não produza nada com muito perigo, mas está em cima. Tá aqui Angola tentando ser mais objetiva, quem sabe para tirar o primeiro zero do placar. Fez aqui a batida, chegou o Elton. É só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. Protestou Edilázio, mas não houve nada, segundo o bandeiro. Faz o lançamento aqui, tentou ali o domínio de bola na firula, não conseguiu. É bola de Angola. Pedro Antônio faz a ligação no meio. Achou o Manuel Moraes. Ele liga no lado direito com o Dumbo. O Dumbo tentou, João Capitão meteu essa bola aqui, vem o cruzamento, corta Alberto. Recupera Angola. Vai tentar novamente uma jogada lá pelo lado direito. Vem o Jael por baixo, faz o corte. É mais um arremesso lateral para a equipa de Angola. Bem cobrada rápida, Eliseu. Vem ali trabalhando, João Capitão tenta jogar essa bola na área, tem muita gente, a bola sai fraquinha, corta ali o jogador Mamadou e teve um choque também com o jogador de Angola, ficou lá os dois no chão. É o Paulo Luvumbo e o Mamadou ali, ó. Deram ali um choque. E é uma falta que favorece a defesa de Cabo Verde. 32 minutos nessa etapa inicial, permanece no placar no Estádio Municipal em Dili, Cabo Verde 0, Angola também 0. Uma bola roubada aqui. Vem o Edilázio tentando a jogada rápida, foi desarmado pelo Mamadou aqui pelo lado esquerdo. Tenta a ligação com o Pierre, chegou no corte ali o Gabriel. Tenta Jael, não conseguiu, agarrou pela camisa o Eliseu. Tentou de novo, puxou. Agora pegou ali o senhor Rodrigo Varela e vai sair o cartão amarelo ali pro Jael. Tentou a primeira, não conseguiu. E tentou a segunda, aí parou o Eliseu, que partia pro abraço ali o Eliseu. Quem sabe poderia levar perigo até de gol. É um córner de mangas curtas. Está lá o Gabriel com a bola. Vamos ver qual vai ser a trama de Angola nesse córner de mangas curtas ali pelo setor esquerdo de ataque da seleção de Angola. Tá lá o seu Rodrigo Varela dando as instruções, é só no apito e a defesa tem que montar a barreira na distância correta. Ali. E vem essa bola. É Gabriel pra batida. Ele toma a distância pro lado de dentro do campo. Autorizou o árbitro. Jogou essa bola. Sai de soco ali. O Leidson joga pra frente. Tentou uma jogada. O Alessandro já sofreu a falta. Foi ali na jogada. Foi uma jogada em que o Alessandro se lançou porque já tinha perdido a bola, mas de qualquer forma foi na intenção a marcação da falta, não foi nada violento. Tá lá o Alessandro, tá pedindo help ali dos seus companheiros. Já levantou, já tá recuperado. Veio o Mamadou ali pra fazer a batida. Liga com o Pierre. Pierre vai tentando a ligação com o Marcos Moraes. Ele deixa a bola passar. Vem o Alberto Dumbo. Deixou essa bola sair. Arremesso lateral pra equipe de Angola. Gabriel. Gira Gabriel aqui com o Paulo Antônio, ele faz chegar no Gelson e já liga aqui no Manuel Pires, que vem pelo setor direito, Manuel Pires. Vem procurando a trama, procurando a quem dá essa bola. Era o Paulo Antônio. Entregou aqui ao Manuel Moraes. Ele faz a inversão de jogo lá pelo lado esquerdo da sua defesa, que já tem uma ligação ali com o Pedro Antônio. Ele vem pelo lado, faz um cruzamento, ela passa toda a extensão, vem aqui, a bola saiu, já não vale mais nada. Era uma bola pro Edilázio. É só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. O Josuelson. Vai bater o senhor Leidson mesmo. Sai da bola ali o Josuelson, Roberto. Bateu aqui pelo seu setor esquerdo, achou o Elton, Elton tenta de primeira. Falhou o Gabriel. João Capitão, Gabriel, João Capitão. Tentou roubar essa bola pelo alto, João Capitão novamente. Paulo Luvumbo tenta o domínio. Meteu essa bola aqui no... Bom lançamento. Cabeçada mal feita. É só lateral pra Angola, que essa bola assustou ali o Leidson, que saiu ali no abafa e deu um chute pro lado. Deixou ela sair o Josuelson. É Angola a bola. Já batida. Vem o Gabriel aqui buscar. Tenta essa bola na área. Tentou a cabeçada ali, o Lumumba jogou de zagueiro. Tira o Elton. Vem receber essa bola aqui o Vitor Dimas. Tenta a batida. Vem o Gabriel. Já dominou. Foi puxado. Sim, senhor. Bem marcada o senhor Rodrigo Varela. A puxada ali do Vitor Timas em cima do Gabriel e já tá batida, já tá em jogo essa bola. Vem pelo setor esquerdo. Eliseu. Eliseu vai tentando overlap, conseguiu ali pro jogador camisola 13, ele vem por meio. Tirou o Jael. Angola começa a chegar, chegando aqui pertinho do gol de Cabo Verde, que vai se defendendo, é mais um escanteio lá pelo setor esquerdo. Foi lá o Gabriel pra batida. 37 minutos nessa etapa inicial. Olha lá, Gabriel. Posiciona a bola, vamos ver aonde que essa bola vai viajar. Meteu aqui, ela rasteira, tira a defesa. Vem o Alessandro, tenta ali o Alessandro, um contra-ataque, sozinho, meteu essa bola aqui pelo lado esquerdo, achou o Vitor Timas, mas já chegou a defesa de Angola e sai limpo ali o Pedro Antônio e já foi acossado ali pelo Simas e é falta. É falta de ataque. É bola Angola aqui no seu setor de defesa aqui no centro. Acho que aquela paradinha agora pra uma água. É isso aí, a parada da água. Só que ela já veio atrasada, já tá no finalzinho dessa primeira parte. Permanece 0 a 0. Angola até agora tem tentado com mais eficiência as ações de ataque, embora não tenha produzido nada com muito perigo, mas é a equipe que tá mais aqui marcando a presença no setor de ataque do seu campo. Tá ali o Manuel Moraes, tava olhando ali o pé, mas já tá tudo bem, não foi nada demais. São 39 minutos e acredito que teremos aí alguns minutos de tempo extra, 5 ou mais. E vamos lá ver qual que vai ser aí, se tem alguma mudança, que talvez não vai ter tempo de ser posta em ação pelas duas equipes, mas é válido, né? A instrução. Bola Angola, já tá valendo, tá em jogo. Ligação rápida aqui com o Eliseu. Vem o Eliseu, pelo setor de meia esquerda, o Eliseu. Tentou, fez o break, tá sozinho. Recua essa bola, Gabriel. Gabriel olha. Entrega essa bola aqui para o Paulo Antônio. Paulo Antônio, Manuel Pires tenta o lançamento lá no meio da área. Tira o Marcos Moraes jogando ali de cabeça de área, o Marcos Moraes. Fez o domínio ali, foi empurrado o jogador, deixou seguir ali o juiz. Tá reclamando com razão o Alberto Dumba, ele foi puxado, não teve marcação. 7 minutos é o tempo extra, devido às paradas. Vamos pro jogo. Bola ali pro Pierre, Cabo Verde, tentando o lançamento lá na área, a bola direto nas mãos do senhor Gerson Dalla, que já dá aqui um chutão pra frente, vem aqui o Josuelson, tira primeiro de cabeça, tenta ali o corte. O Manuel Pires confirmou essa bola cortada, o Gabriel. É lateral que favorece a equipe de Cabo Verde. Vem o Elton Silva, tentou jogar, sobe mais alto que o atacante, o Paulo Antônio. É outro lateral para a equipe de Cabo Verde. Elton na bola. Tentou fazer a ligação ali o Elton. Corta ali de qualquer maneira o Manuel Pires. Tenta ali o Paulo Luvumbo. Bola bate, rebate. Tentou ali o Alessandro. Caiu. E essa bola vem novamente aqui com o Pedro Antônio. Ele protege. Tenta fazer o passe. Vem o Jael. Corta. Não quer saber de brincadeira. É bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Bola batida aqui, Pedro Antônio que tá lá pelo setor esquerdo, ele tenta uma ligação com o João Capitão, passou mal, tem o domínio da bola ali, Marcos Moraes, Mamadou, Mamadou tenta, perdeu a bola e veio o Edileiro, ele é rápido, passou, voltou, Paulo Lumbo, tentou a ligação com o João Capitão, Paulo Luvumbo, João Capitão, boa trama, Edileu entregou mal o João Capitão, recupera essa bola o Simas, foi já desarmado, vem de novo ali o Antônio, liga essa bola com o Edilázio, o Edilázio vem pelo setor direito, tenta a ligação, ele olhou e viu o Eliseu, mas essa bola saiu um pouco pro setor direito e não conseguiu chegar ao Eliseu, mas era boa a intenção do Edilázio, tentando fazer a inversão e pegar todo mundo de surpresa. É só tiro de meta, sai jogando Marcos Moraes, vai lá o Eliseu em cima dele, tentando roubar. Tenta a jogada individual, corta a equipe de Angola, vem tentando a pressão. Novamente, ela pica, repica, vem aqui com o Manuel Pires. Ele faz a ligação com o Edilázio, ele tenta, ele deixou a bola sair acertadamente, porque tem lá um companheiro no chão, que é o Pedro Antônio. Vamos ver o que que vai fazer o senhor Rodrigo Varela. É lateral Angola, perfeitamente, já batida, Paulo Antônio faz a inversão lá, boa jogada ali do Eliseu, quase, quase, quase consegue o João Capitão evitar que essa bola saísse. Por pouco ele não consegue uma jogada que com certeza ia complicar aqui a vida dos defensores de Cabo Verde. Houve o corte do Edilázio. É Cabo Verde bola. Vem o Elton. Bateu ali, achando o Pierre. Vem o Paulo Luvumbo. Vai tentando levar o Paulo Luvumbo. Voltou essa bola, Edilázio. Tentou Edilázio, passou Edilázio, vai embora. Ele é liso. De novo Edilázio. Rodopiou. E no desarme, ele foi que deu o último toque. Vem aqui o Pierre, não tem pressa. Deixou essa bola ali com o Elton, que também não tem pressa. Tenta o Mamadou jogar essa bola pra frente. Cortou o Gabriel outra vez. Essa bola pica. Vem o Eliseu. Se essa bola passa, Eliseu, tu tava na cara do gol. Vem tentando aqui uma jogada. É falta, falta do João Capitão. Em cima do Pierre, bem marcada pelo seu Rodrigo Varela. É bola Cabo Verde. Pierre tenta sair jogando no meio de campo, Marcos Moraes, ele tentou fazer uma firula, entregou errado, e vem o Eliseu de novo ali no contra-ataque, chega o Jael, bem postado, faz a roubada de bola, tenta sair jogando no individual, carrega pelo lado direito, tentou meter essa bola, houve o corte, recupera o Marcos Moraes, vai tentando fazer a fila, o Marcos caminhou pra dentro, tentou uma ligação de novo ali com o camisola 8, o Mamadou, ele foi o último a tocar na bola. É só tiro de meta pra equipe de Angola. Estamos chegando na marca dos 46 minutos, portanto, 1 minuto para o término da primeira etapa. E permanece o placar 0 a 0 nessa final de futebol aqui no Estádio Municipal em Dili. Tá ali um jogador no chão, jogador de Angola. Tá pedindo ali a entrada do departamento médico. É o Paulo Antônio, se não me engano. Tá aqui, tá longe, não dá pra perceber, mas me parece o Paulo Antônio, camisola 4. Não, Paulo Antônio tá em pé. Ah, é o Gabriel. Gabriel, camisola 6. Já levantou o Gabriel, tá sentindo. Já tá de pé o Gabriel. Entrou agora ali o pessoal da médica, o Gabriel vai sair. Esgotado o tempo extra. Vamos ver ali o seu Rodrigo Varela, o que que resolve. Muitas paradas nessa primeira parte de jogo. É bola de tiro de meta para a equipe de Angola. Vai buscar o Paulo Antônio. Entrega para o Manuel Pires. Ele tenta uma ligação aqui para o Paulo Luvumbo. Ele faz bem a proteção, faz o giro. Entrega essa bola ao Edilázio. E foi pego aqui no offside, no impedimento, o Edilázio. É bola Cabo Verde. Pede calma ali o Pierre. Vem Josuelson pra batida. Deve ser o último lance dessa primeira parte aqui, por parte de Cabo Verde. Autoriza. Manda essa bola lá pra área. Corta o Gabriel de cabeça. Tenta o jogador de Cabo Verde. É mais um lateral que favorece esse finalzinho de primeira etapa. Manuel Pires. Paulo Antônio. Gelson Dala. Manuel Moraes tentou a ligação ali com seu companheiro, é o João Capitão. Ficou lá caído o João Capitão. Nessa altura, nenhuma nem outra equipa quer mais jogo. Eles querem é pro intervalo. Sofreu ali uma caçada ali do Alessandro, já marcada, Gabriel. Antônio faz o giro, tentando a ligação lá pelo lado esquerdo, vem João Capitão. Entregou Eliseu, Eliseu tentou jogar individual, Eliseu, partiu. Devolveu aqui ao João Capitão, bola no Eliseu. Vai ele carregando, vai tentando fazer o lançamento, de novo. Bola bem cortada pelo Mamadou, é escanteio que favorece a equipe de Angola, já no finalzinho. 49 minutos e o juizão quer jogo. Vem essa bola, corta a defesa, tenta o Eliseu, corta de qualquer maneira o Mamadou, manda pra frente e termina a primeira etapa. Em Estádio Municipal Dili, permanece no placar Angola 0, Cabo Verde também 0. Seguimos aí com o Estúdio Central, irmão Nico, Espírito Santo. Ok. Angola! Ida-ne'e mak jogu primeira parte entre Angola ho Cabo Verde iha finál jogu CPLP ninian, ne'ebé ke hatudu rezultadu 0 a 0. Di'ak treinadór, ohin jogu entre ekipa rua, rezultadu empata 0 a 0 iha primeira parte ninian. Mais ou menus, ita haree jogu rua ne'e kompetitivu tebes no ita hatene katak ekipa rua ne'e forsa ne'ebé ke hanesan, maibé estratéjia ita haree Angola domina liu bola iha hahú husi jogu minutu primeiru to'o iha 47 ne'ebé aumenta adisionál tan minutu 7 ne'e. Sin, loos, ida-ne'e mak hanesan inísiu ha'u hatete ona. Fiar katak Angola sei halo jogu ne'ebé furak, sei domina iha jogu ida-ne'e. Realidade hatudu duni Angola halo presaun barak liu duké Cabo Verde rasik. I depois de Cabo Verde ninia striker ou kapitaun númeru 7 kuandu hetan tan lezaun, nia sai tan husi ne'ebá, Parte husi striker Cabo Verde ne'e rasik ita haree hanesan menus tebetebes ona atu hanehan ba iha liña defensiva Angola ne'e rasik. Ha'u hanoin katak husi jogu ne'e rasik, husi parte Angola nia domina bola iha parte liña klaran husi defensivu mai to'o iha striker avansadu ninian. Maibé agora daudaun ita haree katak Cabo Verde nian husi liña defensivu mak sei aguenta hela atu bele halo salvasaun ba iha jogu ne'e rasik. Sin, ita haree ne'e realidade tanba liña defensiva Cabo Verde rasik ita haree sólidu tebetebes tanba sira sai ho formasaun ida 5-4-1. Entaun sira halo defensiva mak barak liu. I kuaze ita haree husi sira-nia be jogu ne'e ita haree Angola konsege atu tenta halo ameasa barak ba iha sira-nia liña maibé la konsege atu remata ba iha sira-nia guarda-rede. Maibé Angola tenta nafatin atu lori bola tama to'o iha sira-nia liña defensiva maibé sira Cabo Verde rasik ninia defeza sira organiza di'ak tebetebes, i sira la halo falla ruma desde primeiru tempu até tempu primeiru ne'e remata. Loos duni tanba ohin ita haree oportunidade barak mak Angola hetan, maibé sira la konsege ezekuta oportunidade sira-ne'e ho di'ak no defensivu husi parte Cabo Verde nian, no guarda-rede Cabo Verde nian ita haree sólidu tebes, nia hetan kontaktu di'ak ho nia amigu sira liuliu iha parte defensivu nian hodi halo salvasaun ba bola hira, bola kuaze rua tolu ne'ebé ke lansa husi avansadu Angola ninian. Sin, ida-ne'e mak ohin ita ko'alia. Iha jogu rua ne'e ohin inísiu ko'alia tan sei hatudu jogu ne'ebé atrativu tebetebes, sei jogu ida ne'ebé mak furak, sei anima tebetebes iha lokraik manek ida-ne'e. Ita haree katak loos duni superioridade liu maka Angola rasik domina bola i Angola rasik mak sei halo presaun barak liu ba iha área defensiva Cabo Verde nian, maibé Cabo Verde mós la fó peluang, la fó kesempatan para atu sira atu halo golu iha primeira parte ida-ne'e. I tantu ita haree mós ba iha Cabo Verde nian depois de númeru 7 sai, hanesan ha'u dehan tiha ona, i la iha tiha ona presaun maka'as ba iha área Angola rasik liuliu iha área defensiva. I tan ne'e mak Angola konstrui jogu ho di'ak, Angola bele domina jogu tanba hanesan Angola ohin ita inísiu ita haree sira sai ho formasaun 3-5-2, entaun sira hakarak domina klaran, i sira konsege domina to'o primeira parte ne'e remata. Sin, klaru, ita haree katak husi jogu rua ne'e ritmu ne'ebé ke sai maka'as, ita haree Angola mak domina liu jogu ne'e. Maibé husi Cabo Verde, husi parte defensivu ninian halo servisu ne'ebé ke másimu, konsege salva bola lubuk ida ho mós sira-nia guarda-rede ne'e. No ita haree katak avansadu husi parte Cabo Verde nian, númeru 11 mós tenta atu halo kontra-atake ne'e fila fali ba iha Angola ninian, maibé la konsege tanba nia mesak de, depois hanesan ohin treinadór ita asiste ona katak avansadu husi Cabo Verde nian númeru 7 bainhira de aleija sai, fó impaktu kedas ba iha Cabo Verde nia liña duni. Loos, depois, hanesan ha'u dehan tiha ona, depois de sira-nia kapitaun númeru 7, striker rasik kuandu nia hetan tiha lezaun nia sai husi ne'ebá, ita haree rasik katak Cabo Verde atu halo ameasa ba iha Angola nia liña defeza menus tebetebes. Ita hotu iha asiste iha counter attack ida maka jogadór ida ho númeru 11, nia kuandu lori bola ba mesak hasoru defeza tolu, nia labele, entaun nia tenke joga hamutuk ho númeru 15 ne'ebé mak foin daudaun halo substituisaun, troka kapitaun númeru 7 ne'e rasik, maibé ita haree diferensa tanba kapitaun ne'ebé mak hetan lezaun númeru 7 ne'e, nia kualidade ke di'ak liu ida númeru 15 ne'e, tan ne'e ha'u dehan sira-nia liña ofensivu mínimu tebetebes ona iha, depois de númeru 7 kapitaun sai husi iha jogu ne'e rasik. Ita haree katak Cabo Verde labele mantein ona nia pozisaun hanesan ofensivu. Se karik nia ofensivu, entaun Angola bele utiliza oportunidade atu bele halo golu ba iha nia área rasik. Ida-ne'e fila fali ba iha treinadór, depois de rekreiu nia iha tempu para nia bele atu halo mudansa ba iha jogu ne'e rasik, tanba tuir ha'u-nia haree, ha'u-nia observasaun katak Cabo Verde iha liña oin ita haree fraku ona. La iha ona. Maibé sira iha kotuk ne'e mak hanesan sei sólidu tebetebes, ne'e mak tenta to'o Angola seidauk halo ameasa boot ba iha sira-nia rede, liuliu mak hanesan atu halo prodús golu ba sira. Ameasa barak mak sira tenta maibé ameasa sira ne'ebé mak seidauk iha rezultadu pozitivu ba iha Angola ne'e rasik. Maibé Angola joga domina hela jogu to'o parte primeiru ne'e remata. Tanba ita haree katak avansadu husi parte Angola nian, liuliu iha parte eskerda ne'e, sira servisu maka'as tebes, nia konsege hetan oportunidade barak atu bele halo kruzamentu ida ne'ebé ke di'ak mai iha área, ba iha parte Cabo Verde nian, maibé sempre hetan salvasaun hela. Ita fiar katak bainhira jogu la'o ba oin, sei iha vantajen boot Angola atu iha segunda parte. Sin, kuandu ekipa ne'e ataka barak demais, com certeza ninia peluang atu halo golu ne'e barak. Ha'u fiar katak se sira ataka hela de'it tanba Angola ita haree la'ós ataka de'it husi parte loos ou karuk, maibé sira husi parte klaran mós sira uza. I Angola kuandu ataka ona ita haree hanesan perigu tebetebes ba iha liña defensiva Cabo Verde ne'e rasik. Maibé ita mós labele dehan Cabo Verde liña kotuk ne'e la'ós nasa. Liña kotuk Cabo Verde ne'e mós sólidu tebetebes. Entaun, ameasa sira ne'ebé mak Angola lansa ba sira ladún nasa pozitivu ba iha sira-nia be striker sira para bele prodús golu ba iha Cabo Verde nia guarda-rede. Terus, ita haree katak husi parte Cabo Verde nian, jogadór Fulham nian Martinez tebes atu halo servisu iha kampu laran, durante ita haree katak konsege sai nia halo kedas substituisaun, bele ida iha klaran, parte lima loos lima karuk, maibé tanba hetan blokeia maka'as husi parte Angola nian, no sira fraku iha avansadu, entaun sira labele movimentu maka'as iha liña defensivu Angola nian. Sin, ida-ne'e mak hanesan ita inísiu ko'alia tiha ona. Cabo Verde sai ho formasaun ida 5-4-1, signifika sira atu uza sira-nia fullback. Liuliu mak defeza kiri kanan rua ne'e para atu bele ajuda wainhira kuandu iha momentu ne'ebé atu ataka ba iha liña Angola nian rasik. Maibé ita haree ne'ebá, depois de númeru 20 rasik, husi Cabo Verde nian, fullback númeru 20 ne'e, nia kuandu hetan kartaun kinur, ha'u haree hanesan komesa nia ta'uk-ta'uk ona dada an, entaun nia mós la agresivu hanesan inísiu. Maibé inísiu kuandu nia joga, nia seidauk hetan kartaun, nia joga di'ak tebetebes, nia agresivu tebetebes, nia halo atake i defending. Maibé depois nia hetan kartaun, ha'u haree hanesan nia redús, nia ta'uk-ta'uk, i ida-ne'e mak sai impaktu ida mós ba iha Cabo Verde nia rasik. Ita espera katak iha minutu 50 ne'e, treinadór Cabo Verde bele buka medida ne'ebé sériu, nia bele tenke hadi'a nia liña avansadu, no atu bele muda nia jogu ne'e, oinsá atu bele halo jogu ne'ebé ke igual ka, hanesan ho kontra-atake ne'ebé ke hanesan ho Angola nian. Tanba ita haree, se nia husik nafatin formasaun ba jogu ne'e lalu ne'e, vantajen boot ba iha Angola atu bele prodús golu, tanba ita haree katak iha ohin primeira parte ne'e, bola falta husi Cabo Verde nian, Angola nian, rua, se la sala rua tolu ne'e, ne'ebé ke husi parte eskerda, parte klaran no parte direita iha fó ameasa tebes. Tanba ita haree husi guarda-rede Cabo Verde ne'e sei konsentrasaun ne'ebé ke maka'as hodi bele halo salva bola falta iha. Loos, ha'u hanoin iha segundu tempu, treinadór Cabo Verde tenke halo mudansa ba iha ninia jogu, nia tenke halo mudansa duni tanba se nia la halo mudansa ba iha jogu, Angola tenta nafatin atu halo ameasa ba iha sira-nia liña, liuliu iha liña defensiva, i hanesan ita-boot ko'alia. Iha ne'ebá sempre, ou seja, se akontese tan falta, falta sira ne'ebé mak perigozu ba iha sira-nia liña defensiva. Entaun, iha ne'ebá ita haree mós ohin loloos, guarda-rede husi Cabo Verde rasik nia halo esforsu maka'as, nia halo servisu maka'as, nia hodi salva golu hira mak ohin striker husi Angola ne'e rasik lansa ba iha ninia área. Ita haree katak Cabo Verde nia ameasa ne'e ladún barak, ita kompara ho Angola nian. Husi ida-ne'e ita bele deskobre ona katak Angola iha poténsia tebes ba iha kampiaun. Ne'ebé ita la hatene katak se iha segunda parte ida-ne'e treinadór husi Cabo Verde halo mudansa radikalmente ba iha ekipa, entaun ita sei bele, Cabo Verde sei bele iha oportunidade ne'ebé se lae ita bele dehan katak Angola mak bele sei prodús golu tanba ita haree husi jogu primeira parte ne'e Angola la kole no mós Angola nia jogadór sira sei nafatin fit atu bele hala'o jogu kompara ho Cabo Verde nian, kuaze na'in ida na'in rua iha ona kondisaun fíziku ne'ebé ladún konfortavel, ladún di'ak atu bele halo jogu. Sin, ita haree loos duni katak Cabo Verde, ita haree hanesan sira joga neineik loos, sira joga neineik i depois sira atu konstrui jogu lalais mós la hanesan Angola. Angola ne'ebé mak kuandu hetan bola, sira sempre joga husi ain ba ain, i depois sira joga matenek loos, sira hatene oinsá maka bele tranzisaun ne'e husi oin, husi kotuk klaran to'o oin. Sira hatene sira joga husi ain ba ain, sira momentu ida ne'ebé mak sira bele atu halo ultrapasa ema nia adversáriu, sira-nia adversáriu, oinsá sira atu dribbling liu, bainhira kuandu kolega la ajuda, maibé kuandu kolega ajuda, sira sempre joga husi ain ba ain, mak sira konstrui neineik, mak sira sa'e ba to'o iha liña defensiva Cabo Verde rasik. Ne'e mak sira ohin ita haree sira halo ameasa barak, liuliu halo crossing sira ba iha área penalti husi Cabo Verde nian, maibé la rezulta golu, maibé ida-ne'e hanesan ameasa ne'ebé mak boot ba iha Cabo Verde nian. Ha'u fiar katak iha segundu tempu maka treinadór Cabo Verde la halo mudansa ruma, ha'u fiar katak Angola sei halo golu ba iha Cabo Verde nia guarda-rede. Ne'e loos duni treinadór. Maibé ita haree katak agora daudaun Cabo Verde sei aguenta bainhira de'it nia guarda-rede iha konsentrasaun di'ak no liña defensiva mak sei halo salvasaun maka'as hodi bele tahan kontra-atake ne'ebé Angola halo ba iha Cabo Verde, ita haree iha minutu primeira parte nian. Sin loos, ita haree memang Cabo Verde liña defensiva organiza tebetebes, i Cabo Verde liña defensiva sólidu tebetebes, i ida-ne'e mak la fó fatin ba iha Angola atu prodús golu iha minutu primeiru ou primeira parte husi jogu nian. Maibé iha segunda parte hanesan ohin ita dehan, karik la iha mudansa, ha'u fiar hotu ameasa sira ne'ebé mak sira halo durante primeiru tempu, iha segundu tempu pasti sei rezulta golu ba iha Cabo Verde. Loos treinadór, ita haree katak formasaun ne'ebé Cabo Verde nia iha, Angola mós labele hateke matan ikun tanba sei bele akontese buat ruma ne'ebé ke ita bele la espera ne'e, tanba sira konsentra ona ba oinsá atu jogu badak iha kotuk, atu hein oportunidade iha mak foin sira fó bola ba iha liña oin atu nune'e bele sira hadau malu oinsá bele hetan oportunidade. Karik husi ida-ne'e mak Angola la antisipa bele rezulta golu no bele halo falta besik iha grande área Angola nian, ita bele dehan katak bele fó oportunidade ba Cabo Verde. Tanba ita haree Cabo Verde jogu sira uza estratéjia ne'ebé ke oinsá atu bele hetan oportunidade iha liña oin de'it. Sin, loos. Cabo Verde daudaun ne'e ita haree sira uza de'it ona maka meiu ida counter attack. Sira kuandu hetan bola langsung sira soe ba oin, depois maka striker rua ne'ebé mak iha oin ne'ebá bele akompaña malu i depois bele halo ameasa ba iha Angola ninia liña defensiva. Maibé ita haree mós Angola ninian defensivamente, defeza tolu ne'ebé mak iha kotuk la sai arbiru. Entaun sei la fó peluang ba iha striker rua husi Cabo Verde para atu bele halo ameasa. Se agora ita haree hanesan sira-nia liña kotuk lima ne'ebé mak iha kiri kanan ka defeza karuk ho loos mak akompaña tan sa'e, entaun ha'u sente dehan Angola sei ulun moras, maibé kuandu fullback la sa'e, entaun ha'u sente iha kotuk ne'ebá sei la iha problema ba iha Angola. Sin, ita hatene katak se Cabo Verde nia treinadór halo mudansa radikalmente, fiar katak iha minutu segunda parte ne'e jogu sei bele la'o empata 0-0 hanesan primeira parte ne'e no sira bele hakat ba iha xutu penalidade, hodi bele hadau malu sé mak xutu di'ak ne'e mak sei sai kampiaun ba iha jogu ne'e rasik. Sin, ita espera katak iha segundu tempu Cabo Verde halo mudansa. Di'ak, treinadór, ita haree agora iha Estádiu Munisipál Dili, jogadór sira hahú ho árbitru tama ona ba iha kampu laran, sira komesa atu hahú ona jogu ba iha segunda parte nian. Tanba ne'e, ita konvida maluk haree-na'in sira hotu no ita rasik asiste direta jogu ne'ebé hala'o entre Angola no Cabo Verde iha Estádiu Munisipál Dili. Para a segunda parte, autoriza o árbitro, o senhor Rodrigo Varela. É bola Angola que já começa aqui tentando pelo seu lado esquerdo de ataque. A bola muito forte, sai, é arremesso lateral. Vem o Jael para a cobrança. Vamos ver se a história muda nessa segunda parte. Tenhamos aí gols. É a grande alegria do futebol. É o grande momento. Vem Angola tentando. Lançamento aqui para Edilázio. Edilázio tentou ali, não conseguiu o tiro. Falhou ali na tentativa de cruzamento. É bola Cabo Verde de novo. É falta, parou ali o seu Marcos Moraes. Mas também ficou lá o jogador de Cabo Verde ali no chão. É o Alberto Dumbo ali. E o Edilázio. Bom, é falta. Cobrou ali o Pierre, meteu lá no seu lado esquerdo de ataque. Um deixou pro outro, o outro deixou pro um, e é só arremesso lateral para a equipe de Angola. É o Paulo Antônio, volta essa bola no Gelson. Boa saída ali do Manuel Moraes. Angola agora meteu aqui suas linhas, vem buscar a marcação aqui no campo de defesa de Angola, mas depois tem esse detalhezinho, tem que voltar correndo quando não dá pra abafar, né? Então meteu o Jael pra fora, arremesso lateral pelo lado esquerdo do ataque de Angola. Já vai ali Alberto Dumbo. Bateu essa bola curtinha, recebeu de volta, tentou meter na área, tentou ali o tiro ali. O João Capitão não conseguiu. Veio o Eliseu, mete na área. Tira a defesa. Dimas. Vem o Alessandro fazendo a ligação ali com o Marcos Moraes. Ele tentou de novo, não conseguiu. Um bom passe, corta a defesa, recupera Angola. Jael. Jael faz a ligação ali com o Marcos Moraes. Bobeou, tomou a bola, adiantou muito ali o Edilázio. Recuperou ali o jogador de Cabo Verde, deu uma trombada, mas permanece o lateral, favorece Cabo Verde. Foi ali o Pedro Antônio que chegou ali pra fazer o corte em cima do Alberto. Já batida pelo Jael. Mandou seguir o Judão, disse que não foi nada não. E agora ali já ia acontecendo um desentendimento ali, ó. Esses meninos têm que ter calma, tem que ter calma. Ele puxou realmente o Alberto Dumbo, foi a falta, ok, marcada. Aí agarrou ali, empurrou ali o Pierre, chegou o Antônio e sofreu o atropelo, Antônio. Assim, a segunda falta que foi marcada. A primeira ele deixou correr, entendeu que não foi nada. Esporte de contato, achou ele que não foi nada. Muito bem. Pedro Antônio. Lança para a área, Manuel Moraes. Corta lá, Josualdo. Vem a bola aqui, Eliseu. Bom corte ali do Mamadou, tentando fazer a ligação aqui. Corta o Paulo Antônio e sai limpo com essa bola dominada. Faz ali a distribuição, João Capitão. Tentou a ligação com Eliseu, Cortou ali a equipe de Cabo Verde, se atrapalhou, jogou pra frente, não quis brincadeira o Elton e mandou pra lateral. Já cobrada ali pelo Eliseu, que tem pressa a equipe de Angola. Vem essa bola aqui, vai começar aqui tudo de novo. Manuel Moraes domina, para. Tenta o lançamento longo aqui o Manuel Moraes, tentando achar o camisola 3, Paulo Vumbo. Tentou ali a virada, o Paulo Vumbo, ela sobrou ainda. O Eliseu saiu bem, o Letícia nos pés do Eliseu e não teve rebote. Boa defesa do Leidson, sentindo o lance que poderia ser perigoso, ele foi lá, voou nessa bola e fez a defesa. E vem o chutão pra frente. Tenta o Vitor Tima. Levou o cartão ali o jogador de Cabo Verde, o Manuel Pires. O pessoal já tá ficando com os nervos à flor da pele. É a hora de mandar acalmar. Ah, puxou. É por isso que ele ficou nervoso. Puxou ali o Vitor Tima, mas o árbitro já tinha marcado a falta, pô. Levou um cartão de graça, também tomou o cartão ali o outro. Bola em jogo. Gelson. Vem tentando aqui o Paulo Antônio. Tentou fazer uma ligação ali com o Eliseu. Cortou, Eliseu fez a boa virada de bola, recebeu novamente o Eliseu. Botou essa bola no Antônio. Antônio aqui no Edilásio. Tentou, pegou de novo. Duas vezes o Edilásio tentou o chute, mas já não valia mais nada. Me parece que ele tava em posição de impedimento, é offside. Favorece a equipe de Cabo Verde. Mais um tiro pra frente. Corte do Manuel Moraes. Antônio, Edilásio. Edilásio tentou, fez a ligação aqui no João Capitão. Ele vai tentando trabalhar o João Capitão, houve o corte do Pierre. Tentou ali fazer uma firula. O Vitor Tima roubou a bola, Angola. Edilásio tentou o lançamento, Edilásio. Ela foi direto pra linha de fundo. É só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. Põe a bola em jogo. Leidson. Tenta o corte aqui na cabeça, o João Capitão. Ela sai, é mais um arremesso lateral pra equipe de Cabo Verde. Josuelson tenta um chute aqui pra frente. Bom corte do Paulo Antônio. Bom domínio de bola aqui do Alberto Dumbo. Recua com Paulo Antônio. Alberto Dumbo. Manuel Moraes. Dumbo. Não conseguiu bom domínio. Ela saiu. É arremesso lateral no setor direito de ataque pra equipe de Cabo Verde. Jael fez a batida, Marcos Moraes. É bola Angola, bola Angola. Eu tô dizendo, o árbitro tem que controlar esse jogo, senão esses miúdos vão se tornar indisciplinados e acaba acontecendo aí um acidente mais grave. Lateral, vem Jael, mais uma cobrança pro Marcos Moraes. Ele mete a cabeça, ela vai pro meio, Pierre. Vem o Paulo Antônio, acaba com a festa, manda pra frente. Eliseu vai tentar ali. O Edilésio não consegue. Edilásio não consegue. É mais um arremesso lateral pra Cabo Verde, aqui pelo setor direito mesmo. E mais uma tentativa. Corta ali o Gabriel. Mais uma batida do Jael, corta o Gabriel, mais uma. Vai andando devagarzinho pra frente a equipe de Cabo Verde. Mais um cartãozinho amarelo ali pro Manuel Moraes. A mexer Cabo Verde. Vai sair o número 15, o Vitor Timas. Vai entrar o camisola 18, o Leizito. Já saiu aqui pela linha de fundo. Substituição da equipe de Cabo Verde. Camisola número 18, 15 sai, Vitor Monteiro, entra número 18, Já tá em campo o Leizito. Tentou o primeiro corte. Novamente ali o Paulo Antônio, que já parou, não vale mais nada. A falta do Mamadou. Pegou o árbitro, a bola, Angola. Pegou uma falta ali, o árbitro. Bem batida, rápida ali com o Gabriel, achando lá o Eliseu. Eliseu tenta uma jogada individual, houve o corte, ainda o Eliseu na bola. Sai jogando com ela ali o Elton. Ligou com o Alessandro, Alessandro faz uma firula, devolve o Elton, Alessandro corta bem Angola. Vem de novo o Elton, entregou lá pro Leizito, que acabou de entrar, vem a bola no meio, Marcos Moraes tira de qualquer maneira, o Gabriel manda pra frente. Ela bate, rebate. Tava adiantado o assistente de linha e não pegou aqui. Em offside, na minha impressão. Mas aí ele pegou uma falta ali. O jogador Paulo Antônio. É uma falta perigosa ali no bico da grande área pelo setor esquerdo. Angola vai mexer. Vai sair o camisa 11, Manuel Pires, e vai entrar o 17, José Batista. Já tá em campo José Batista. E nós já estamos na marca dos 13 minutos. Essa etapa complementar. Vamos ver aí essa falta perigosa que favorece Cabo Verde. Levantada essa bola, tentou na cabeçada ali o Mamadou, não conseguiu nada. Ela vem aqui no domínio do Manuel Moraes. Ele tenta o lançamento, houve a intervenção ali do Jadilson e ela ficou para o senhor Gelson Dala, que saiu jogando lá pelo lado direito. Essa bola viaja para a área, corta o Alberto, de novo Josuelson, tem o domínio ali. O jogador camisola 15, Pedro Antônio, ele volta, Gabriel, de novo, Pedro Antônio, Paulo, João capitão, tentando jogar com o Eliseu ali pelo setor direito de ataque, já houve o corte, vem Cabo Verde agora tentando imprimir velocidade, chegando ali na boa trama. A equipe de Cabo Verde, o Alessandro levou o corte, o Antônio deixou aqui com o Manuel Moraes. Esporte de Cabo Verde. Vem o Pierre novamente pelo meio. Tentou um chute de longe o Pierre. Essa bola saiu muito alta. É tiro de meta para a equipe de Angola. Cabo Verde vai tentando imprimir velocidade, tentando os contra-ataques. Já fez aí. Como que vai continuar essa partida aí da parte de Cabo Verde, que agora tá tentando ver se define, tentando fazer aí os contra-ataques. Corte na defesa. Vem o Pierre, tenta dominar. Perdeu a bola pro Antônio. O Antônio entrega pro Alberto. Alberto, Manuel Moraes, Manuel Moraes tentou no tombo, deu no teto, uma bola jogada lá pro Eliseu. Houve o corte pelo Alberto. É lateral para a equipe de Angola, já cobrada. Alberto Dumbo. Ele faz o recuo aqui, acha o Manuel Moraes. Ele tenta uma ligação de novo com o Alberto Dumbo. Ele joga em cima do jogador malandramente, consegue um lateral e arruma a casa. Alberto Dumbo. Já cobrou. Eliseu. Manuel. Recua essa bola pro Gelson. Manuel Moraes, Gelson. Gelson tenta o lançamento. Fica de graça pro setor de meio campo. Cabo Verde. Bate, rebate. Passou da bola ali. Gabriel faz o corte, joga lá pro seu setor direito. Vem buscar o João, capitão. Recua essa bola ao Gelson Dala, que tenta fazer um lançamento. Houve a intervenção ali do Pedro Antônio, consertou, recebe de novo Pedro Antônio, houve o corte aqui do Marcos Moraes, vem tentando fazer surpresa. Parou, parou, não vale mais nada. Tava na banheira o Alessandro aqui sozinho. Bem marcado pelo assistente de linha, o senhor Filomeno Silva. É a inflação que beneficia a equipe de Angola, já cobrada. Paulo Antônio, Manuel Moraes. Angola agora já tá tendo dificuldade pra sair com essa bola, já que Cabo Verde adiantou a marcação com dois homens aqui, dificultando essa movimentação de bola. Tá ali com o corpo estendido no chão, me parece o Marcos Moraes, se não me falha daqui, parece camisola 16. Vamos só confirmar. É ele mesmo. Sentindo ali choque, trombada com o jogador de Angola. Já tá de pé. Ainda bem que não foi nada mais grave. Parou. Deu fair play o jogo para que fosse atendido o jogador. Agora tem a bola novamente. Recua, Gabriel entrega para o Gelson. Tenta fazer a reposição ali, achou o Alberto Lima. Ele tentou a ligação com o Eliseu. Domina a bola, Eliseu. Vai tentando a jogada. Chega outro ali, agora é dois marcando o Eliseu. O Eliseu vai tentando. Essa bola é espirrada. Domina o Pierre. Leva pro meio o Pierre. Tenta fazer a ligação lá do outro lado com o Alessandro. Vai chegar o Alessandro, consegue o domínio de bola, Alessandro. Faz uma graça. Tentou o jogo, já recebeu o corte ali do jogador. Corta novamente. Lateral, vai mexer Cabo Verde outra vez. Cabo Verde. Vai botar o Xerre. Vai tirar um jogador que já entrou pra botar um outro jogador. Vamos tirar o Marcos Moraes. Ah, não tem condição. Ele deve ter sentido forte aquela pegada ali na trombada. E vai sair o Marcos Moraes. Vai entrar Xerre. Xerre, camisola 2. Sai Marcos Moraes. Equipa Cabo Verde, jogador com camisola 16, Marcos Sim, e entra o jogador com camisola 2, Ashley Barbosa. Bola lateral. Roberto Dumbo tentou fazer a ligação ali com o João Capitão. Ele atrapalha o jogador do Cabo Verde. O Eliseu consegue o domínio. Tenta o cruzamento, Eliseu. Bola pra fora. É só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. E nós vamos chegando na casa dos 20 minutos nessa segunda parte. E o gol não sai. Estamos indo com 0 a 0, que talvez vai culminar numa decisão dessa medalha de ouro, como foi hoje mais cedo, entre Portugal e Timor, nas penalidades. Mas esperamos aí que tenhamos gol. Bernardo Paulo, é pego no impedimento, Paulo Luvumbo. É a infração que favorece o setor defensivo de Cabo Verde. Josuelson. Tava sozinho mesmo, tava na banheirinha ali, o seu Paulo Luvumbo. Bem marcado, bem apanhado pelo assistente de linha, o senhor Antônio Carvalho. E vai pra cobrança ali o Josuelson, camisola 5 de Cabo Verde. Mandou essa bola pra frente, tentando achar o Alessandro. Houve o corte do jogador de Angola. É lateral, ataque pra equipe de Cabo Verde. Vem o Elton pra cobrança. Meteu essa bola pra frente. Houve o corte, mas já apanhou um puxão de camisa ali. O senhor Rodrigo Varela. É falta que favorece o setor defensivo de Angola. Já cobrou Angola. Bola com Manuel Moraes. Gabriel. Recua até o Gelson. Gelson tenta esse lançamento. Corta o Josuelson. Recolhe o Alessandro. Vai tentando fazer uma graça ali. Houve a falta ali do jogador José Batista em cima do Alessandro. É falta que favorece a equipe de Cabo Verde. Jogou pro chão. Vai mexer outra vez Angola. Vai sair o camisola 15, Pedro Antônio, vai entrar o camisola 7, o Aimar Ferrão. Falta que favorece Cabo Verde. Vai jogar aqui pra área o Alberto. O Elton meteu na área. Houve o corte ali, tenta de novo. Um chute rasteiro, despretensioso ali. O Alessandro, ela não chegou a assustar. É só tiro de meta pra equipe de Angola. Cabo Verde levantando as linhas de marcação, obriga a equipe de Angola a dar o chutão. E no chutão sempre é a loteria. Quem pega, domina. Meteu lá na frente. Vem o Mamadou tentando. Houve o corte. Bola sobra para Alberto Dumbo. Ele tenta uma ligação ali com o Eliseu. Houve o corte do jogador Achei. Já batida pelo Dumbo. Vem o Paulo Luvumbo. Tem uma briga ali no meio da área. Ele atropelou ali o Mamadou. É falta que favorece a defesa de Cabo Verde. O Pierre faz a batida. Essa bola bateu, repicou, voltou. Vai tentando Ali, camisola 11, o Jadilson. Houve o corte ali do José Batista, mandando essa bola pra lateral. É lateral, ataque, equipe Cabo Verde. Chegou por baixo ali o José Batista e mandou essa bola lá pra linha de lateral. Vai jogar essa bola na área o Elton. Toma distância. Meteu ali, essa bola bate na cabeça. Gabriel faz o primeiro corte. Tenta ali. R. Muito alta, é só tiro de meta pra equipe de Angola. Ao Gelson, mais uma. Mais um chutão. Bola sai aqui pelo setor esquerdo. Cortou o Achirri. Vem o Gabriel. Tenta de cabeça. Bom recuo. O Gelson. Dá outro chutão, o Gelson. Não consegue o Josué o suporte. Tentou o Elton. Vem ali o Mamadou e atropela o jogador de Angola. Deu uma trombada ali. É o José Batista que ficou lá no chão. Atropelado o Mamadou na tentativa de defender e acabou fazendo a falta. O Gabriel na bola. Ele bateu curtinha. Achou ali o José Batista. Ele tenta fazer a ligação lá de Lázio. A lateral que favorece Angola lá no setor de ataque. Deixou a bola lá o Edilázio. Vai José Batista. Também essa bola na área. Defesa. Elton. Mais um lateral que favorece a equipe de Angola. Já batida. Paulo Antônio. Volta essa bola aqui no meio de campo com Manuel Moraes. Paulo Antônio. Recua toda a equipe de Cabo Verde, segurando lá seu setor defensivo. Tenta o lançamento aqui, o Manuel Moraes. Domina o Eliseu. Passe. Batida. Gabriel, a bicicleta meio afundada, a bola sobra lá com o Edilázio. Ele tá no setor direito, ele tira de qualquer maneira ali o guarda-redes Leidson. Joga essa bola pra frente. Recupera essa bola. Manuel Moraes faz a ligação ali com o Leidson. Vem ali no auxílio José Batista, faz a Cabo Verde, ela sobra ainda com Angola. Gabriel tenta a bola enfiada. Foi apanhado no impedimento. O Eliseu, é bola Cabo Verde. Teve um bom momento agora Angola nesse ataque ali pelo setor direito. Boa defesa, cortando ali a tentativa de cruzamento. Tá lá um jogador de Cabo Verde no chão. Vamos lá ver quem é, não deu pra perceber. Tá ali à espera de que venha o departamento médico, já veio. Vai ser atendido ali o jogador, não sei, não dá pra ver quem é, me parece o Elton, não sei. Vai mexer mais uma vez a equipe de Angola. Vai entrar o camisola 16. Camisola 9. Vai entrar Mário Nicola. Sai Paulo Luvumbo. Bola jogada na frente. Corta. Dumbo consegue tirar essa bola, joga pra frente ali, tentando Eliseu, houve corte. Meio sem jeito aqui o João Capitão. Corta, Pierre. Tentou uma ligação, Pierre corta Gabriel. João Capitão tenta o giro. Foi atropelado ali o João Capitão pelo jogador de Cabo Verde. Lá o Alessandro atropelou ali, não quis saber. Opa, essa bola perigosa. Tem que ter atenção. Sistema defensivo, senão a viola vai pro saco. 30 minutos de jogo nessa etapa final. Permanece 0 a 0. Angola agora tendo seus bons momentos, tentando as jogadas de ataque. Bola muito forte, não deu pro Eliseu. É lateral pra equipe de Cabo Verde. Tentando aqui com Jael, ele não consegue domínio. Deixa essa bola escapar. É mais um lateral que favorece Angola. Alberto Dumbo já fez a cobrança, vai tentando achar ali o camisa 16 que entrou agora, o Mário Nicola. Mário não consegue, essa bola já gira, tá no meio. Gabriel tenta ali o chutão. Josuelson tira. Ela vai saindo pra lateral. Angola bola. José Batista tenta uma ligação. Corta Josuelson, ela tá no meio. Tentou tirar mais uma vez, não conseguiu agora. O jogador de Angola dá uma puxeta. Ela sobra fácil pro senhor Leidson fazer a defesa, já manda essa bola pra frente no chutão, tentando achar, quem sabe ali, o Alessandro. Houve o corte ali do jogador José Batista, é mais um lateral pra equipe de Cabo Verde. Leizito. Vai pra cobrança, Leizito. Meteu, o Elton vai essa bola pra frente. Corta Angola. Essa bola ficou. Batida fraquinha ali do jogador de Cabo Verde. Defesa o Gelson. E já manda essa bola pra frente. Tenta achar ali o Eliseu, o Eliseu faz o domínio. Vem o Axi, faz a pressão em cima dele. Consegue ganhar mais um arremesso lateral já cobrado pelo Mário Dumbo. Ele tenta a ligação aqui com camisa 16. O Mário vai tentando aqui a mexida de bola. Tenta o giro, Mário. Tentou o lançamento nas mãos do guarda-rede, Leidson Domingos, que já dá o chutão pra frente, tentando, quem sabe, ali um contra-ataque. Já domina ali o Manuel, Gabriel sai jogando, passa essa bola ali pro camisola 7, domina de novo o Mário, entregou ali no setor de... Já foi bloqueado pelo Josuelson, vem essa bola muito alta, é só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. Tenta Angola chegar novamente, mas tá encontrando uma defesa bem postada, que não deixa que aconteça a evolução pro toque final no gol, que seria o que mais deseja a equipe de Angola. Tiro de meta pra equipe de Cabo Verde. Já vamos chegando na casa dos 33. Tenta aqui uma bola esticada, o jogador de Cabo Verde joga pra fora, já batido o lateral. Angola bola, vem tentando evolução ali, o jogador entrega essa bola aqui pro João Capitão. Faz aqui a inversão. Ela vem, o Bashir vem, tem uma bola, tem essa bola, Bashir. Estica muito a bola. É Mário Dumbo. Ele tenta a ligação com o Eliseu. Eliseu. Faz o lançamento na área. Não encontra ninguém, o Dumbo. Vai o Edilázio tentar recuperar essa bola. Vem o corte ali do Elton, mas marca ali o juizão, é só arremesso lateral pra equipe de Angola, que tem pressa. Só que na pressa deixou fugir essa bola, é só tiro de meta, mais uma vez, pra equipe de Cabo Verde. Vem o Leidson pra mais uma batida. corte ali do Aimar. Bola Cabo Verde. Vem o Elton. Procura quem dá essa bola. O Elton chama. Mete esse lateral pra frente. Tentando achar ali o seu companheiro Alessandro. Já teve o corte por parte da equipe de Cabo Verde. Vem o Eliseu aqui auxiliando o setor de meio de campo. O Achi mandou essa bola embora. É Angola. Quem pressa agora é a equipe de Angola. Bola batida. Vai tentando achar ali o Mário. Meteu essa bola, o Mário tentou receber de volta, o Mário tentou um chute fraquinho, o Mário. Ficou fácil ali pro Leidson fazer a defesa. E a bola tentando aqui as suas estocadas pelo setor esquerdo, mas tiro muito fraquinho do Mário. Boa defesa, aí já dá um chutão pra frente a equipe de Cabo Verde, que agora tá apostando no abafa. Tira de cabeça o jogador de Angola, consegue ganhar ali um tiro de canto, é um escanteio, favorece, vem trazendo Angola ali, seus jogadores mais altos pra área. E foi a mesma tática do gol contra Portugal, foi assim. Fizeram ali uma barreira ali dentro do gol, saíram e na cabeçada do Vitor Timas, que já saiu, houve o gol. Dá um empurra-empurra, chega ali o seu bem postado, o Gelson fez a defesa e agora tenta sair na velocidade com José Batista. Domina, entrega o Edilércio. Corta o Mamadou embaixo. Volta essa bola aqui. Lançada aqui pelo setor esquerdo. Vem chegando ali o Josuelson. Tentou ali um ataque, ela ficou ali com o Gelson. E manda a sua equipe pra frente, já manda essa bola pra frente. Essa bola vai chegar no Edilésio. Foi atropelado ali o Edilésio pelo... O jogador de Cabo Verde atropelou e ele mesmo ficou de vítima lá no chão. Tá lá os dois, jogador de Angola que sofreu a falta. É o Edilásio e o Pierre. O Pierre atropelou e também ficou no chão. 37 minutos de jogo. E estamos então caminhando para uma final dos pênaltis. Lá José Batista meteu essa bola pra frente. Corta a defesa de Cabo Verde, recupera essa bola o João Capitão. Tomou um tranco ali por trás o João Capitão e vem tentando roubar essa bola. Pierre. Corte de cabeça. Vem o Dumbo. Domina Jael aqui pelo setor de meio de campo. Tenta passar essa bola. Passou. É gol! Gol! De Cabo Verde! Gol de Cabo Verde! Uma bola espirrada numa bobeada da defesa, não conseguiu concluir ali a jogada. A defesa bateu cabeça, ela sobrou limpa e o jogador de Cabo Verde meteu no cantinho, sem defesa, pra o Gelson Dala. E agora no placar, no Estádio Municipal em Dili, tá lá, Cabo Verde tem 1, Angola 0. Jadilson, camisola número 11, o autor do gol. O Jadilson estava meio apagado aqui e ali, e Cabo Verde apostou nesse chutão pra frente e conseguiu aí o seu objetivo, que era pra fazer o gol. Agora na casa de 39 minutos. Sai Angola, Angola agora tem que correr atrás do prejuízo. Vamos lá ver. Bola lançada na área, muito forte, ficou ali com Leidson. Leidson agora não tem pressa, manda a sua equipe pra frente. Corte do Paulo Antônio, repica o Pierre, tenta ali o Leidson novamente. Tenta a jogada ali, o Gabriel chega, toma essa bola, faz a ligação ali com o José Batista. Ele liga lá pelo lado direito, vem a bola perigosa. Tenta a batida, boa defesa do Leidson. A batida do camisa número 10, se não me engano, que fez a defesa, sem pressa, Leidson. Tome bola pra frente, tome bola pra frente. Vai mexer de novo Angola nesses minutos finais. Vai tirar o Manuel Moraes, camisola 12. Vai entrar o Alexmar. Alexmar puxou ali o jogador de Cabo Verde. Agora vai ser catimba pra tudo que é lado, né? Vai tentar o abafa também. Angola vai tentar a bola. Já tá em campo ali o Alexmar. Tenta ali o Gelson. Bola cortada. Recupera Angola. Vai toda pro campo de ataque agora a equipa de Angola. Bola cortada, José Batista. Mete essa bola aqui na direita, tentou o chute. Boa defesa do Leidson. Mantendo essa bola pra linha de fundo, era um bom tiro. É, escanteio pra equipe de Angola, que já cobrou. É pênalti! Penalidade máxima! Em cima do jogador de Angola ali. Foi sim, foi sim! Em cima do Edilásio. O jogador meteu a bola pra passar, o defensor travou com a perna na frente, é falta. Se é falta dentro da área, é pênalti. Bem marcado. Frio o senhor Rodrigo Varela em cima do lance, marcou a penalidade. Olha bem no repeteco, passou a bola, o jogador vem e travou. A bola já tava na frente, incontestável. E agora o jogo toma rumos dramáticos nesse final de segunda etapa. Travou ali o jogador camisola 18, o Leizito. Falta dentro da área. É pênalti. Bem marcada, tá de parabéns, Rodrigo Varela. Vamos lá ver então essa batida. Sentou dentro de campo ali o Alessandro. E vai pra batida. Quem é que vai bater? Não se sabe. Não tem nem o que discutir. É o João Capitão que botou essa bola embaixo do braço, João Capitão. Botou essa bola embaixo do braço, falou: "Essa é minha." Tem a chance Angola de empatar o jogo e levar isso para as penalidades. João Capitão ajeita com carinho a pelota ali na marca de pênalti. Preparado, João Capitão, preparado, Leidson. Vai jogar agora a chance do empate e levar para os penaltis esse jogo. João Capitão. Autoriza Rodrigo Varela, é gol! Gol de Angola! Empata o jogo. Angola, aqui no Estádio Municipal em Díli. João Capitão, na boa batida, no cantinho, sem chance pro guarda-redes de Cabo Verde, o Leidson. E é 1 a 1. Agora, no Estádio Municipal em Díli. Bem batida, bem colocada, foi até pro canto certo, Leidson, mas não conseguiu chegar. 1 a 1. Agora ainda tem um respiro, temos algum tempo extra, não dá pra ver? Tempo extra. Vai tentar de novo ali o chutão pra frente, a equipe de Cabo Verde. Vem esse corte, de novo. João Capitão, tiro pra frente do Elton. Vem Gelson, joga pra frente também o Gelson. Corta a defesa. Corta Angola de novo. Agora virou o bate-rebate. Vem Eliseu. Domina essa bola, Eliseu. Tira de qualquer maneira ali o defensor de Angola. Vem pro abafa agora Cabo Verde. Vem Achirre pra essa batida de lateral. Andou muito pra frente, Achirre. Tomou o cartão amarelo ali, o jogador de Cabo Verde, por reclamação. Tira de cabeça o Gabriel. Essa bola vem no meio com o Pierre. Vai chegar o Jadilson, autor do gol de Cabo Verde. Tentou ali uma jogada individual, esticou. Vem ali o Paulo Antônio, manda essa bola pro mato, porque o jogo é de campeonato e tem aqui um corpo estendido no chão. E é de Cabo Verde. É o camisa 10, me parece, o Alessandro. Tá com a mão posta às costas, como se tivesse tomado ali uma trombada. Pronto, já ficou em pé. Bola Cabo Verde. Josuelson. Tentou Josuelson, muito forte. É só tiro de meta pra equipe de Angola. E a gente não sabe ao certo quanto foi o tempo extra. Não tem pressa agora o Gelson Dala. É bola pra Angola. Vai tentar de novo. Mais um lançamento pra frente. Vem tentando o Pierre. Vem pro Achirre. Essa bola já saiu. É lateral pra equipe de Angola. E tem pressa, tem pressa Angola. Faz a batida. Tira o Achirre, manda essa bola pra frente de novo. Vem Gabriel, não quer saber de brincadeira, o Gabriel manda essa bola pra arquibancada. Vem Jael. Faz a batida o Jael. Tira Angola de qualquer maneira aqui de trás, domina o Mamadou. Manda essa bola pra área, o Mamadou. Corta ali o José Batista. Vai o Edilésio tentando sair jogando. E valeu isso, valeu. De novo, Josuelson, a tua não é essa, Josuelson. Passa a bola. Outra vez, bola pra cima. É só tiro de meta e vai mexer Angola novamente. Vai entrar o camisa 13, Augusto. Vai sair o 16, Mário. Entrou e saiu o Mário. Ficou Augusto no seu lugar. Manda essa bola pra frente, joga, guarda-redes de Angola. Tirou ali o Pierre. Vem aqui de novo o Jadson. Essa bola ficou aqui fácil nas mãos do Gelson Dala. Manda pra frente, Gelson Dala. Corta aqui a defesa, o Achille. Terminou! Jogo que teve suas emoções aumentadas agora no finalzinho do segundo tempo. E agora vamos ter uma decisão. Pênalti. Tá animado aqui no estádio. Vamos ver agora toda a expectativa. E agora vamos depender da perícia dos batedores e da classe, da elasticidade, do Di'ak, maluk rona sira hotu, ida-ne'e asiste entre Angola ho Cabo Verde nian, rezultadu partidu empata 1 a 1. Di'ak, treinadór, ita hatene katak ohin jogu ne'e faik tebes entre ekipa Angola no Cabo Verde, to'o ikus rezultadu 1 a 1. Sin, hanesan ne'e ohin inísiu ita ko'alia tiha ona, ita hatene katak Angola ekipa favoritu tebes iha jogu ida ohin ne'e, finál. Maibé labele haree ba iha nia adversáriu Cabo Verde ho matan ikun de'it. I rezultadu hatudu duni katak Cabo Verde ohin halo uluk, prodús uluk golu ida ba Angola. I konsege halo Angola nakdoko tiha. I depois maka Angola responde hosi penalidade ida ne'ebé mak falla husi jogadór númeru 18 ne'ebé maka la devia halo falta ida ne'ebé kontra númeru 10 husi Angola ne'e iha área penalidade nian. Husi jogu ida-ne'e ita haree katak, depois de Angola prodús jogu, Angola komesa dada tempu, ha'u fiar katak Angola nia guarda-rede fiar an dehan nia bele halo salva ba iha penalidade ne'e mak nia hodi dada tempu uitoan, depois atu halo tempu ne'e dada oras para bele to'o xuta penalidade. Sin, coach, so ita haree asiste jogu ne'e la'o, loloos ne'e vitória monu ona ba Cabo Verde, porque iha minutu besik termina ona, i depois de, bainhira loloos ne'e jogadór númeru kamizola 18 labele halo penalidade iha laran, labele, sein falta tanba, i ita haree katak iha nia oin ne'e sei iha hela jogadór na'in-tolu ne'ebé ke sei metin hela husi oin, se ohin mak nia konsege bola ne'e sei la mosu penalidade no jogadór na'in-tolu seluk oin ne'e bele salva, maibé nia konsege komete, entaun rezultadu tenke sai ba. Sin, ne'e loos, ita haree katak depois de sira prodús jogu, sira loloos tenke kontrola jogu, sira tenke kalma, labele ansi demais. Kuandu ansi demais mak ita bele komete erru saida de'it mak ita atu komete. Ne'e mak hanesan ohin irmaun ko'alia loos, nia la devia atu halo falta ba iha jogadór númeru 10 Angola ne'e ne'ebé mak lori bola tama to'o iha área penalidade nian. Nia sei iha kolega na'in-rua tolu ne'ebé mak iha hela ninia be oin para bele salva bola, maibé nia foti desizaun lalais hodi hamonu jogadór refere iha área penalidade nian, rezulta penalti ba iha sira-nia adversáriu Angola. Ita haree katak pozisaun Angola nian klaru tebes, no sira mentalidade la monu bainhira de Cabo Verde responde ona golu ida. Tanba ita hatene katak minutu ikus ona, tanba vitória hela uitoan de'it ba iha Cabo Verde, ne'ebé ho esforsu hotu sira-nian, sira konsege halo jogu ne'e sai empate. Sin, ida-ne'e ita haree, ita bele dehan katak jogadór sira ne'ebé maka ho esperiénsia barak, ho jogadór sira ne'ebé mak mai ho koñesimentu kle'an ba iha jogu rasik, ne'e mak sira hodi la iha, la trauma i sira la hakfodak ba iha golu ne'ebé mak tantu ita haree iha minutu ikus liu, maibé sira esforsu nafatin katak jogu ne'e la termina wainhira árbitru la seidauk huu apitu ba iha finál ninian. Ne'e sira luta nafatin, to'o konsege sira halo empata ba jogu. Depois atu hakat ba iha penalidade nian. Coach, ita haree katak jogu ne'e mak sei hakat duni ba iha hakat ba hela tiru penalidade, ita seidauk bele halo previzaun tanba ita haree katak guarda-rede husi kiper rua ne'e iha potensiál tebes atu bele salva xutu ne'ebé ke jogadór sira halo. Sin, ita haree guarda-rede rua ne'e, ita haree iha poténsia hotu, maibé ha'u fiar katak guarda-rede Angola nian karik ne'e iha esperiénsia liu, tan ne'e mak ita haree husi iha jogu minutu ikus ne'ebé mak sira halo empata tiha 1-1, nia sei dada oras, i signifika katak nia fiar an para atu lori nia ekipa ba iha penalidade nia bele salva jogu. Tanba ita haree inísiu wainhira kuandu sei 0-0 i sira konsege hela tiha ho be 1-0, nia hetan bola nia sempre halo jogu ne'e lais. Maibé depois de sira empata tiha jogu ne'e 1-1, nia komesa dada oras tanba tempu hotu ona, nia lakohi para atu nia jogadór sira rasik, nia kolega sira halo sala para ema atu halo tan gol ba nia. Entaun nia dada oras para nia bele bá to'o iha xuta penalidade. Ha'u fiar katak nia ho fiar an ida-ne'e mak nia hakarak to'o iha penalidade. Depois ita haree katak treinadór husi Angola rasik, nia mós tau konfiansa ba nia jogadór suplente sira. Tanba ita haree katak iha minutu ikus atu bá penalidade, nia komesa hatuur nia jogadór substituisaun sira atu nune'e bele halo xutu ne'ebé ke di'ak tanba nia dada sai nia jogadór prinsipál sira no nia hatama fali jogadór suplente sira. Sin, ida-ne'e mós parte estratéjia ida husi treinadór ne'e, ita labele hatene. Karik nia iha konfiansa ba ninia jogadór ne'ebé mak nia troka iha minutu ikus liu para atu tiru penalti, entaun se ita bele hatene katak, hatene haree katak nia jogadór ne'ebé nia tau ikus, nia hakarak fó fiar atu tiru xuta penalti tanba nia fiar duni katak jogadór ne'e di'ak, maibé ita pakit haree hamutuk took. Di'ak, coach, ita kompara fila fali jogu ne'e, ita haree hanesan jogu ne'ebé ke hala'o ohin dadeer-saan Timor-Leste ho Portugal rasik, ita hatene katak vitória besik ona Timor-Leste, maibé ikus Timor-Leste antisipa, hakat ba penalidade. No mós hanesan mós Angola ho Cabo Verde. Loloos vitória hela ona ba Cabo Verde. Maibé ikus Angola responde ho golu ida halo empata jogu ne'e no hakat ba penalidade, ne'e mak ita la hatene sé mak atu sei atu sai kampiaun loos ba iha jogu ne'e rasik. Sin, se ita haree fali ba jogu ohin dadeer-saan nian ne'ebé disputa ba terseiru lugár nian entre Timor-Leste ho Portugal, i ita haree katak Timor-Leste maka konsege halo uluk golu ba iha Portugal nia guarda-rede, depois Portugal responde ho golu ida, ita hakat ba iha penalidade, ikus rezulta Portugal mak manán. Maibé iha jogu ida-ne'e mós hanesan, maibé ita halo predisaun. Karik ha'u mós hanoin dehan bele akontese mós ohin dadeer-saan, i Cabo Verde mak konsege halo uluk golu, i depois Di'ak, Angola. Coach, agora daudaun ita haree katak xutu penalidade la'o ona. Ne'e duni, maluk sira hotu mai ita asiste hamutuk xutu penalidade entre ekipa rua ne'e. Penalidade, a primeira é Angola, vai pra bola o José Batista, camisola 17 pra equipe de Angola, correu José Batista, bateu e é golaço! Gol de Angola! Fazendo 1 a 0 Angola, nesse início de disputa de pênalti pela medalha de ouro, no encerramento da 12ª edição dos Jogos Desportivos da CPLP. Goleiro num canto, bola no outro, e é 1 a 0 Angola. Agora vai o Pierre Adão fazer a batida pela equipe de Cabo Verde. Põe a bola ali com moral, o Pierre Adão. Ajeita com carinho. Toma distância, Pierre Adão caminha pra bola e é gol! Bem batido! O Pierre Adão metendo no cantinho, bola no canto, goleiro no outro. É 1 a 1. Bateu como gente grande o Pierre Adão. 1 a 1. Vamos ver o segundo a cobrar pela equipe de Angola. João Capitão, o autor do gol de empate, também numa cobrança de pênalti. Vamos lá ver se o João confirma que é um bom batedor. João Capitão não tomou muita distância. Vai João Capitão. É gol! bem batida, foi na bola o Leidson, mas não chegou porque foi uma bola bem batida. Firme no tiro e é 2 a 1 pra Angola. Perde a vibração, agora vem o Josuelson, camisa 5 de Cabo Verde, pra bater. Vamos ver, Josuelson. Hoje ele tentou duas vezes o tiro no gol, mandou tudo lá por cima, lá no quintal morto. Vamos ver agora. Toma distância, Josuelson. Caminhou, meteu na trave o Josuelson. Meteu na trave o Josuelson. E olha que eu ainda comentei que ele hoje tinha dado dois tiros pro gol, meteu ela tudo lá em cima. Essa bola pegou na trave, Josuelson. Não teve sorte. O camisola 5 de Cabo Verde. E agora vai o Aimar, Aimar Ferrão. Bota a bola embaixo do braço com autoridade. Vai pra sua batida o Aimar. Ajeita com carinho, Aimar. Puxa o fôlego, correu Aimar, bateu na trave também o Aimar. Na trave. Jogou no mesmo lugar que o Josuelson, o Aimar. Tudo igual, tudo igual, até nas batidas de penalidade, as perdidas e as feitas. Agora vamos pra Cabo Verde. Agora é o Elton, camisola 3. Continua tudo igual, tudo em aberto até esse momento. Ajeita com carinho, Elton. Vai pra bola o Elton. No cantinho é gol. Bem batida, Elton, no canto direito do guarda-redes, Gelson Dala, que só olhou. Vai o Edilázio, camisa 10. Um dos motores dessa seleção de Angola. Edilázio. Ele é canhoto. Tomou distância, foi pro lado trocado. Autoriza o árbitro. Edilázio. Botou pra fora, Edilázio. Botou pra fora, Edilázio. Meteu essa bola pra fora. Abriu muito a chapa do pé, Edilázio. Agora é Cabo Verde quem tem a expectativa de passar à frente. Vem o Mamadou. Vamos ver o Mamadou. Vai na sua batida. Autoriza o árbitro, vai o Mamadou. Pode passar à frente agora, Cabo Verde, Mamadou, é gol! O Montinho artilheiro enganou ali o Gelson Dala, ela já pegou, subiu, pronto. Já tirou o Dala da bola, tá na frente, Cabo Verde. Cabo Verde na frente. Agora vai o Eliseu pra batida. Vai o baixinho Eliseu. O encardido da defesa de Angola. O motor habilidoso, corredor. Vamos ver sua habilidade agora na batida do pênalti. Vai, Eliseu. Autoriza o árbitro. Olhou Eliseu, mediu, foi pra bola e guardou. Bem batida, Eliseu. Bem batida a bola do Eliseu. Agora tá na tua mão, Gelson Dala. Tá nas tuas mãos, Gelson Dala. Tá nas tuas mãos, Gelson Dala. Assim. Vem pra bola o Achirri. Se converter, Cabo Verde a medalha de ouro. Vai, Achirri. Correu, Achirri, bateu, é gol! No meio do gol, Achirri. Cabo Verde é medalha de ouro. Medalha de ouro pra Cabo Verde. Angola 4, Cabo Verde 5. Angola, Cabo Verde! Agora dá a oportunidade para MC. Angola confirmou a sua recuperação e consegue aí, mesmo com o início ruim, lembrou a Argentina na última Copa, em que perdeu para a Arábia e depois foi buscar a Copa do Mundo na final. Cabo Verde, apesar de polêmicas, tá aí, confirmou a força da sua seleção e leva a medalha de ouro pra casa. Convidamos agora todos a assistir à entrega das medalhas e taça para o atletismo na modalidade da estafeta mista 4. Festa dos jogadores de Cabo Verde. A entrega das medalhas e taça para o futebol. A festa dos colegas, a alegria. Hakarak atu aviza de'it ba señores, señores, ne'ebé mai ho motór. Mai motór ida, por favór. Bainhira ita-boot sira para besik iha Finetes ka Fogo. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ita hatene katak rezultadu entre Angola no Cabo Verde. Cabo Verde mak sai hanesan ekipa kampiaun ba iha eventu ne'e rasik. Bainhira de halakon nia adversáriu Angola ho xutu penalti. Treinadór, ita haree katak ohin ne'e loloos ne'e ita otimista, ita hanoin katak Angola mak iha posibilidade boot atu menang iha jogu ne'e. Maibé ikus katak Cabo Verde ne'e seluk tanba Angola nia jogadór sira la konsege hatudu, utiliza penalti no di'ak, ikus Cabo Verde mak sai hanesan kampiaun. Sin, loos, desde inísiu ita ko'alia tiha ona katak Angola sai hanesan favoritu ba iha kampeonatu ida-ne'e, liuliu ba iha finál ida-ne'e, maibé labele hateke nia adversáriu ho matan sorin. I hatudu duni katak ohin Cabo Verde halo surpreza ba iha Angola, depois de sira marka primeiru golu, depois sira mai tan iha xuta penalidade, sira halo surpreza ba iha Angola i sira konsege sai kampiaun ba iha kompetisaun ida-ne'e. Ita haree katak Cabo Verde sira utiliza duni sira-nia mentalidade ne'ebé di'ak, sira forsa atu bele enfrenta duni jogu ne'ebé sira konsege menang iha penalidade. Sin, hanesan ohin ita rua ko'alia katak iha segunda parte Cabo Verde tenke halo mudansa. I sira halo duni mudansa iha segunda parte, kuaze sira domina iha klaran. I depois sira halo mudansa ida tan, sira halo kotuk ne'e sira tau tolu de'it, haat de'it ona, sira la tau hanesan primeiru sira tau lima, sira tau tolu, sira uza fali 4-3-3, ne'ebé mak halo sira bele prodús golu iha minutu ne'ebé mak atu termina. Ya, coach, obrigadu barak ba ita-nia tempu ne'ebé bele mai iha estúdiu ne'e, Sentru Informasaun Dili, bele asiste ita-nia asiste jogu ne'ebé ke la'o entre Angola no Cabo Verde iha finál, ekipa na'in-tolu ne'e tomak nia laran, la haluha atu obrigadu. Obrigadu, obrigadu, so ita-boot sira. Ya, maluk haree-na'in sira hotu, atu husu nafatin ita-boot sira atu akompaña nafatin prosesu sira hotu iha Estádiu Munisipál Dili no mós hakat ba iha enserramentu ba iha jogu CPLP ne'ebé sei hala'o oras balun. Terceiro lugar agora, o Ministro da Juventude e Desporto de Cabo Verde, Sr. Carlos Manuel Ricardo Monteiro. Televisão de Timor-Leste, chegamos ao fim do jogo entre Angola e Cabo Verde. A equipa de Cabo Verde foi vencedora e conquistou a medalha de ouro na modalidade de futebol. Senhor Pedro José Malango, em representação do Ministro da Juventude e Desporto de Moçambique, Sua Excelência Senhor Cavadini Paulo Manasse. Telespectadores e ouvintes da Rádio Televisão de Timor-Leste, chegamos ao fim do jogo entre Cabo Verde e Angola. Que jogo fantástico e espetáculo incrível no final dos Jogos Desportivos da CPLP. Cabo Verde foi vencedora e conquistou a medalha de ouro na modalidade de futebol. Telespectadores e ouvintes da RTTL, já está no meu lado o treinador de Cabo Verde. Boa noite. Jorge Conceição, boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Como você sentiu a sua equipa conquista o primeiro lugar? Isso é uma grande vitória sobre uma grande equipa. que a Angola é uma equipa de excelente qualidade, dignificou o espetáculo, foi um grande espetáculo de futebol, mas Cabo Verde mereceu ganhar a medalha de ouro. Como você avalia a participação pública em Timor-Leste? Participação espetacular. Timor, os timorenses são de estatura baixa, mas de coração grande. Um povo enorme, um povo incrível. E acredito que foi um grande Jogos CPLP. Como Timor-Leste acolheu a sua equipa? Espetáculo, de uma forma espetacular. Estamos gratos por tudo o que os timorenses fizeram por cabo-verdianos. Que mensagem que gostaria de deixar para os fãs ou apoiantes? Sim, uma mensagem positiva. Foram muito acolhedores, o povo timorense é um povo enorme, um grande povo. Fomos bem recebidos, bem tratados e vamos com o Timor no coração. Obrigado. Telespectadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, esta foi a nossa entrevista com o treinador de Cabo Verde. Telespectadores e ouvintes da RTTL, neste momento, os atletas estão a receber medalhas. Telespectadores e ouvintes da RTTL, convido-vos para assistir. de atletismo, modalidade estafeta mista, 4 vezes 100 metros. Dala ida tan hakarak aviza ba senhoras e senhores sira ne'ebé mai ho motór, motorizada, por favór, bele muda hela husi parte kotuk ba iha estádiu, liuliu parte besik iha fogu artifísiu nian, tanba iha momentu ruma tan ita sei tiru fogu artifísiu, bele uitoan ba ita-boot sira-nia motór. Dala ida tan, husu ita hotu ninia kolaborasaun, atu hahú muda hela ita-boot sira-nia motór, motorizadas, ne'ebé para iha estádiu kotuk, besik iha fogu artifísiu. Sei falta motór hira ne'ebé mak sei para iha parte kotuk, ida-ne'e avizu ikus, molok ita kontinua ho ita-nia programa, halo favór, bele muda ita-boot sira-nia motór, ne'ebé mak para iha parte kotuk, Estádiu Munisipál de Dili ninian, tanba iha parte kotuk ita monta ona fogu artifísiu. Iha momentu ruma tan ita sei tiru, bele uitoan ba ita-boot sira-nia motór. Excelências, senhoras e senhores, distintos convidados, atletas, delegados, nações da CPLP, boa noite e bem-vindos à cerimónia final de futebol dos 12º Jogos Desportivos da CPLP Timor-Leste 2025, orgulhosamente realizada sob o tema Unidos Nós Somos Um. Iniciamos agora a cerimónia de entrega de medalhas. Gostaria de convidar Sua Excelência, o Presidente da Federação Futebol Timor-Leste, senhor Nilton Telmo Gusmão, a entregar as medalhas de reconhecimento aos árbitros que arbitraram a final entre a equipa de Angola e a equipa de Cabo Verde. Convido a equipa de arbitragem, por favor. Vamos dar os palcos. Ministro da Juventude e Desporto de Timor-Leste, senhor Nélio Sarmento, e Sua Excelência Embaixador de Moçambique em Jacarta, senhor Belmiro J. Malate, em representação do Ministro da Juventude e Desporto de Moçambique, e Sua Excelência Ministro da Saúde com a tutela do Desporto de São Tomé e Príncipe, senhor Celso Vaz do Nascimento Matos, a entregar as medalhas de bronze à equipa que conquistou o terceiro lugar nesta competição, equipa Portugal. E convidamos a equipa de Portugal, por favor. Agora, convido a equipa de Portugal, por favor. Cinco oficiais e 18 jogadores. Muito obrigado. E vamos dar uma salva de palmas para a equipa de Portugal. Desporto de Portugal, Senhora Margarida Balseiro Lopes, Sua Excelência, Ministro da Juventude e Desporto de Cabo Verde, Senhor Carlos Manuel do Canto Monteiro. A entregar medalhas para o segundo classificado, a equipa de Angola. Convido agora a equipa de Angola, por favor. 18 jogadores e também cinco oficiais. Por favor. Equipa de Angola! Muito obrigado. E agora, neste momento de orgulho e honra, convidamos Sua Excelência Presidente da República, doutor José Ramos Horta, e Sua Excelência Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão a entregar as medalhas e troféu ao campeão do 12º torneio de futebol de jogos desportivos da CPLP, a equipa de Cabo Verde. 18 jogadores e também cinco oficiais. Convidamos agora Sua Excelência Presidente da República e Sua Excelência Primeiro-Ministro a entregar as medalhas e troféu ao campeão do 12º torneio de futebol dos Jogos Desportivos da CPLP, a equipa Cabo Verde. Vamos às palmas, a equipa de Cabo noite, vamos assistir à entrega do troféu dos 12º Jogos Desportivos da CPLP, Timor-Leste Unidos Somos Um, ao capitão da equipa Cabo Verde. O troféu será entregue por Sua Excelência, o Presidente da República, e Sua Excelência o Primeiro-Ministro. Vamos contar. Um, dois, três! Cabo Verde! E por fim, vamos distinguir o fair play e o espírito desportivo presentes nestes jogos desportivos, com a entrega de prémios de ética no desporto e do cartão branco. O júri do Prémio de Ética no Desporto recebeu várias propostas, sendo que a proposta vencedora foi consensual pelos chefes de direção das delegações presentes e pelos pontos focais no plano de ética e no desporto da CPLP. Pelo comportamento exemplar e o fair play tido pelos atletas, voluntários, organização e pelo próprio povo timorense, personificando e vivendo os valores do desporto como a amizade, o respeito e a cordialidade e a solidariedade. O vencedor deste prémio é Timor-Leste. Entrega o prémio o Ministro da Presidência da Conferência de Ministros da Juventude da CPLP, Sua Excelência Senhor Rui Luís Falcão Pinto de Andrade, e a Ministra da Cultura, Juventude e Desporto de Portugal, Sua Excelência Senhora Margarida Balseiro Lopes. Recebe o prémio uma atleta, um voluntário e um membro da organização e um adepto que representa o povo timorense. Mais uma grande salva. Timor-Leste! Mais uma grande salva de palmas, representantes do povo timorense. Muito obrigado mais uma vez, o Ministro da Presidência da Conferência de Ministros da Juventude da CPLP, senhor Rui Luís Falcão Pinto de Andrade, e a Ministra da Cultura, Juventude e Desporto de Portugal, senhora Margarida Balseiro Lopes. E agora, a entrega do cartão branco. Promovido pelo Plano da Ética da CPLP, o cartão branco representa o fair play e o gesto positivo no desporto. O júri decidiu atribuir o prémio Cartão Branco à atleta tenista angolana Filomena Gonçalves, que no jogo para o terceiro lugar da modalidade de ténis feminino foi consolar a adversária timorense Gracia Beth Carvalho pela derrota sofrida. E para entrega o prémio, os membros do júri, a Sua Excelência Senhor Secretário de Estado de Arte e Cultura, Senhor Jorge Cristóvão Soares, e Embaixadora de Desporto, Domingas Fernandes, e o Coordenador do Plano da Ética da CPLP, Senhor José Lima. Recebe o prémio Filomena Gonçalves, de Angola. Excelências, senhoras e senhores, através destes prémios desejamos valorizar o espírito desportivo e de fair play, que devem estar presentes no desporto e, em particular, nestes Jogos Desportivos da CPLP. Vamos agora começar a cerimónia de encerramento. Boa noite, excelências, senhoras e senhores. Sejam todos muito bem-vindos à cerimónia de encerramento do 12º Jogos Desportivos da CPLP, aqui em Dili, Timor-Leste. Excelências, senhoras e senhores, ao som de banda militar das FALINTIL, Força de Defesa de Timor-Leste, vamos ouvir o hino nacional da República Democrática de Timor-Leste e assistir ao estandarte da bandeira nacional. Peço agora a todos que se coloquem de pé. Pedimos para todos os convidados para se manterem de pé para a nossa oração. Mais uma vez, Excelências, Senhoras e Senhores, peço agora para os convidados para se manterem de pé para a nossa oração, que vai ser dirigida pelo Reverendo Padre Ângelo Salsinha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor nosso Deus, nós vos louvamos sem cessar, pois tudo governais com ordem admirável, distribuís igualmente com bondade e trabalho e ocupações do homem, e concedei que o cansaço do corpo e da mente tenha descanso no lazer e nos divertimentos honestos. Imploramos, portanto, a vossa clemência, para que este espaço de encerramento oficial dos 12º Jogos Desportivos da CPLP apropriados aos seus fins, que unidos nós somos um. Estamos aqui presente o nosso Presidente da República e Primeiro-Ministro, os delegados da CPLP, os parceiros, convidados especiais, comissão organizadora e todos aqui presentes, sirvam para facilitar a distensão dos ânimos, consolidar a saúde da mente e do corpo, de tal modo que todos os seus frequentadores, que enriquecem pela convivência fraterna e vos louvem com alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado pelo reverendo Padre Angelo Sansinha. Convidamos agora todas as excelências senhores para se sentarem. A seguir, convidamos com respeito Sua Excelência o Presidente da Conferência de Ministros da Juventude e Desporto da CPLP e Ministro da Juventude e Desporto de Angola, Senhor Rui Luís Falcão Pinto de Andrade, a dirigir-nos algumas palavras. Muito boa noite a todos. Excelência, Senhor Presidente da República, permita-me que me dirija a todos os presentes. Quero primeiro solicitar a todas as delegações aqui presentes que se ponham em pé, por favor. Vamos saudar efusivamente três entidades. Sua Excelência, Presidente da República de Timor-Leste, nosso querido doutor Ramos Horta, Sua Excelência, Primeiro-Ministro de Timor-Leste, Sua Excelência, doutor Xanana Gusmão, e a todo o povo timorense, para quem peço uma salva de palmas. Muito obrigado. Excelência, Presidente da República de Timor-Leste, doutor Ramos Horta, Excelência, Senhor Primeiro-Ministro de Timor-Leste, doutor Xanana Gusmão, Excelências, senhores embaixadores dos países da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, querido povo timorense, caros atletas, técnicos e equipas auxiliares, estimado corpo de voluntários, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores. Hoje celebramos mais do que competições. Celebramos valores. Celebramos a amizade e a união entre os povos da Comunidade de Países de Língua Portuguesa. Os 12º Jogos da CPLP foram um exemplo extraordinário de superação e espírito desportivo. Em nome da Conferência de Ministros da Juventude e Desportos, felicito Timor-Leste pela organização impecável, bem como todos os atletas e delegações que honraram as cores das suas bandeiras com dedicação e respeito. Estes jogos reforçam a certeza de que o desporto é um caminho de paz e de fraternidade. Que cada jovem atleta regresse a casa como embaixador destes valores que hoje nos unem. Com a permissão de Sua Excelência, Presidente da República de Timor-Leste, doutor Ramos Horta, declaro oficialmente encerrados os 12º Jogos da CPLP 2025. Unidos nós somos, unidos nós somos. Viva Timor-Leste! Viva Timor-Leste! Muito obrigado. Muito obrigado. Mais uma vez, Sua Excelência, Presidente da Conferência de Ministros da Juventude e Desporto da CPLP e Ministro da Juventude e Desporto de Angola, senhor Rui Luís Falcão Pinto de Andrade. Excelências, senhoras e senhores, convidamos agora a desfrutar de uma apresentação cultural que celebra a diversidade e o talento do nosso povo Timor-Leste. Uma salva de palmas para os artistas. Unidos, nós somos um. sonhos chamam sem cessar. Terra mãe a nos guardar. Vozes supam o céu a soar, unidade sem jamais cessar. Das montanhas até o mar, Timor está a nos esperar. Oh, Maun-alin, alin-maun, Convidamos agora a Sua Excelência o Primeiro-Ministro da República Democrática de Timor-Leste para o discurso final de encerramento desta edição dos Jogos da CPLP. Boa noite. Eu peço para se aguentarem, porque só sairemos daqui à meia-noite. Sentem-se, por favor. Estão dispostos a sair daqui à meia-noite em ponto? Estão? Sua Excelência, Senhor Presidente da República de Timor-Leste, Senhor Doutor José Ramos Horta. Suas Excelências, Ministros da Juventude e Desporto dos países da CPLP. E com um único objetivo. Estiveram aqui a cantar. Não percebemos muito por causa do barulho ali do tambor atrás, mas os dois cantaram assim: Timor está na CPLP. Hoje, a CPLP está em Timor. Suas Excelências, membros do corpo diplomático, não só da CPLP, mas de outros países aqui presentes. Estimadas delegações, caríssimos atletas, senhoras e senhores, em nome do governo e do povo de Timor-Leste, é com profundo orgulho e emoção que vos dirijo estas palavras na cerimónia em que concluímos os 12º Jogos Desportivos da Comunidade da Língua Portuguesa. Unidos? Muy bien. Muito bem. Foi sob este lema que os nossos queridos e queridas atletas, treinadores e público em geral participaram e conviveram ao longo da última semana. Dentro e fora do campo e das pistas, os jovens atletas demonstraram o seu espírito desportivo e amigável. Demonstraram-nos o empenho e trabalho de equipa em prol de um objetivo comum. Ensinaram-nos o valor do respeito fundamental pelos parceiros da equipa e por aqueles com quem competiram e, sobretudo, a ética desportiva. Provaram-nos que o desporto é muito mais do que uma competição. Vencer ou ganhar não era o objetivo fundamental. O desporto é uma escola de paz e de tolerância, um espaço onde todos têm lugar e uma fonte de inspiração, especialmente para as gerações mais jovens. E foi isto que vocês provaram. Acredito que, para além das medalhas que conquistaram, os nossos jovens atletas levam consigo belas recordações. É verdade? É ou não é? Os amigos que fizeram vão se lembrar deles com certeza e a consciência da importância e riqueza da diversidade que define a CPLP. Se a língua nos une, o desporto reforça esta união. Senhoras e senhores, caríssimos, queridíssimos atletas, durante esta última semana, Dili foi muito mais do que a capital de Timor-Leste. Foi a capital do desporto, da juventude e da amizade entre os povos da CPLP. Vivemos dias marcados pelo entusiasmo e alegria contagiantes. Muito mais contagiante, mas um bocado assustador é aquela turma ali de Cabo Azul. Sentem-se, sentem-se. Não façam barulho, por favor. Viva porque ganhou. E, acima de tudo, o espírito de união. Juntos assistimos a momentos únicos que, estou certo, ficarão para sempre gravados na nossa memória. Nossa de timorenses e vossa, visitantes de Timor. Para nós, timorenses, que pela primeira vez organizamos os Jogos da CPLP, estes foram um momento de convívio, mas também uma oportunidade única de aprendizagem. Agradecemos em especial a todas as delegações presentes de Angola, Cabo Verde, Moçambique, Portugal e do país onde, quando vamos lá, nos chamam, somos todos primos. Sabem onde é? Yeah, São Tomé e Príncipe. Alô, São Tomé. Alô, primos e primas. E claro, também a delegação representada por Timor-Leste. Agradecemos a alegria que trouxeram ao nosso país, aquilo que nos permitiram aprender e o apoio que nos deram à organização desta, eu diria, festa de desporto. Esta semana tivemos também o privilégio de acolher o Fórum da Juventude de CPLP e as reuniões de diretores gerais da Juventude e Desporto, que proporcionaram valiosas oportunidades de discussão e, claro, cooperação entre os nossos Estados-membros. Amanhã realiza-se a Conferência de Ministros da Juventude e do Desporto da CPLP, onde serão feitas importantes reflexões e apresentadas propostas para a juventude e para o desenvolvimento desportivo na nossa comunidade. Senhoras e senhores, queridos atletas, não posso deixar de expressar o meu apreço pelo esforço e dedicação de todos que trabalharam e colaboraram para a organização dos Jogos da CPLP e aos voluntários, às equipas técnicas e da logística, aos profissionais de saúde, segurança e comunicação e aos parceiros institucionais. Para finalizar, gostaria de dirigir umas palavras aos jovens atletas. Jovens, jovens, agora percebo que estão a ouvir-me. Quando disse jovens, ninguém respondia. Vocês são o presente e o futuro. Espero que continuem a manifestar nas vossas vidas e a promover na vossa prática desportiva o espírito de união e solidariedade que aqui demonstraram. São vocês os guardiões dos valores que sustentam a humanidade. Despedimo-nos de vós com o coração cheio de dor e com saudades. Faço votos de que tenham uma excelente viagem de regresso a casa. Timor-Leste estará sempre pronto para vos receber quando nos quiserem visitar. O casal hoje também cantou. Por favor, voltem a Timor-Leste. Fila fali mai Timor-Leste. Desejo a todos e a próxima edição dos Jogos da CPLP em 2027. Por enquanto, pensamos que será no Brasil, os maiores sucessos. Unidos! Somos um! Sim, unidos somos um. Este é o espírito da CPLP. Obrigado wa'in. Com respeito, com muito amor, vou já começar a chorar de saudade. Muito obrigada, Sua Excelência Primeiro-Ministro de Timor-Leste, Senhor Kay Rala Xanana Gusmão. Excelências, senhoras e senhores, para encerrar, vamos assistir agora à interpretação da música oficial dos 12º Jogos Desportivos da CPLP 2025, Unidos Somos Um, uma canção que celebra a união, a amizade e o espírito lusófono. Será apresentada por duas talentosas artistas timorenses, Orlando Rosália e Cidália. Os compositores são Anito Matos e Mito Freitas. Mais uma vez, unidos somos um! Seguir-se a simbólica passagem da tocha dos Jogos Desportivos pelo Ministro da Juventude, Desporto, Arte e Cultura, Nélio Isaac Sarmento, ao Secretário-Geral da Conferência de Ministros da Juventude e Desporto da CPLP, senhor Ricardo Gonçalves Ribeiro Gonçalves, em sinal de continuidade e união entre os nossos países irmãos. juventude voam juntos felizes e com um único objetivo: CPLP! Com esta cerimónia, encerramos oficialmente os 12º Jogos Desportivos da CPLP. Agradecemos a presença de todos. Viva a juventude da CPLP! Viva a amizade entre os nossos povos! Mente, corpo e alma da juventude voam juntos felizes e com um único objetivo. Viva a juventude da CPLP! Viva a amizade entre os nossos povos! Unidos somos um! Com esta cerimónia, encerramos oficialmente os 12.º Jogos Desportivos da CPLP. Agradecemos a presença de todos. Viva a juventude da CPLP! Viva a amizade entre os nossos povos! Unidos, nós somos um! Muito obrigada. E adeus! Viva! Viva Cabo Verde! Viva Portugal! Viva Moçambique! E viva São Tomé e Príncipe! Somos.